Исполнительного органа муниципального района Нюрбинский район по итогам деятельности за 2019 год. Начинаем официальную часть отчета перед населением муниципального образования город Нюрба. Киэн туттаҕа саныыбын, уутуттан испиппин, ыпыраас хомура, ардарын кытары тыыллаатаабыппын, оһурда хонугар таалаланаспыппын, киэн күөх ньурба, таптабын эйигин, көрөбүн, кэптэрбин, күөгэйэр күннэрбин. Уважаемые участники собрания, внимание на экран! 2019 год в Нюрбинском районе был объявлен годом развития человеческого капитала. Сохранение социальной стабильности и достижение экономического роста стали основными задачами эффективного взаимодействия органов местного самоуправления, предприятий, организаций всех форм собственности и населения района. Важнейшим событием в жизни не только района, но и всей республики стал ввод в эксплуатацию крупнейшего в нашей республике мостового перехода через реку Марха на 756-м километре федеральной автодороги Вилюй. 25 ноября с участием главы республики Айсена Николаева, заместителя руководителя Федерального дорожного агентства Евгения Туриева, депутатов Госдумы Российской Федерации и Госсобрания ИЛТМН Республики Саха-Якутия, членов правительства республики, председателей заказчика, подрядных организаций и общественности Нюрбинского района. прошло торжественное открытие объекта. Данный мостовой переход является одним из важнейших и уникальных объектов Дальнего Востока. В состав мостового перехода входит основное сооружение – мост через реку Марха длиной в 560 погонных метров и два моста через урочище Мар длиной 55 и 34 погонных метра. Протяженность участка составляет 6409 метров. Благодаря мосту, построенного обществом с ограниченной ответственностью «Сельмост» по заказу Упрдор-Вилюй в рамках федеральной программы развития системы транспорта Российской Федерации, обеспечен круглогодичный проезд на данном участке федеральной трассы Вилюй. Это позволит нам развивать с новыми темпами экономику и социальную сферу Нюрбинского района, сделает доступнее путь к столице нашей республики. Также сыграет свою весомую роль в повышении жизненного уровня людей. В июне месяце в городе Мирном на площадках инвестиционного форума «Западная Якутия» подписано концессионное соглашение по строительству канализационно-очистной станции сетями в городе Нюрба между правительством Республики Саха-Якутия в лице председателя Владимира Солодова, муниципальным районом Нюрбинский район и обществом с ограниченной ответственностью ЖКХ «Альтернатива». Данный объект крайне важен в решении проблемы жидких бытовых отходов города Нюрба. Сегодня приобретается оборудование канализационной станции. Строительство объекта начнется в 2020 году и завершится в 2021 году. С вводом очистного сооружения будет проведена рекультивация Нюрбинской свалки. В рамках реализации проекта «Чистая страна» национального проекта «Экология» в Нюрбинском районе будет ликвидирована несанкционированная свалка в 2022 году. На рекультивацию по федеральной программе предусмотрено 767 миллионов рублей. В мае по решению районного совета депутатов утверждена стратегия социально-экономического развития Нюрбинского района на период до 2032 года. Стратегия в течение нескольких месяцев прошла согласование в министерствах, ведомствах республики. Проект документа был обсужден на публичных слушаниях общественности района. Главной целью разработки стратегии является комплексное решение ключевых социально-экономических проблем муниципального района Нюрбинский район на долгосрочную перспективу. Выбор приоритетных проектов развития района в увязке с перспективами развития Российской Федерации и Республики Саха-Якутия. Значимыми событиями отчетного периода стали выездные заседания в городе Нюрба коллегии Министерства экологии, природопользования и лесного хозяйства Республики Саха-Якутия в марте, Министерства здравоохранения Республики в июне. Были приняты важные решения по проблемным вопросам Нюрбинского района. После аварии на водном объекте акционерной компании «Алроса» в Верелякском месторождении, что вызвало загрязнение воды Вилюя, и после повышения концентрации бромных ионов в воде Мархи в прошлом году остро встал вопрос обеспечения населения района чистой питьевой водой. Целью удешевления тарифов для малоимущих семей Октябрьского наслега и города Нюрба в текущем году выделено 2 миллиона 583 тысячи рублей на возмещение части затрат на очистку и поставку питьевой воды. За счет средств договора содействия социально-экономическому развитию Нюрбинского района с акционерной компанией «Алроса» на строительство, техническое перевооружение и содержание объектов водоочистных сооружений, возмещение непредвиденных расходов предусмотрено 17 миллионов 501 тысяча рублей, в том числе на модернизацию водоочистных станций Чукарского, Мархинского, Мальжигарского и Бартонского наслегов 11,5 миллионов рублей. Приобретено три водовозки на базе УАЗ для снабжения очищенной водой. Водовозки переданы Бартонскому, Мархинскому и Кундятинскому наслегам. Также за счет средств иных межбюджетных трансфертов для перевозки очищенной воды Мегежекскому наслегу передана автомашина «Газель». Очищенная вода будет поставляться из Малыкая. Также средства были предусмотрены на замену мембран водоочистной станции в селе Жарха, на возмещение понесенных в 2018 году расходов организациями и учреждениями по выполнению оперативных мер водообеспечения населения Нюрбинского района, приобретение и установку фильтров очищения питьевой воды образовательным организациям Нюрбинского района, услуги экологического мониторинга состояния природной среды Нюрбинского района и разработку комплексной программы экологической безопасности Нюрбинского района. По заказу администрации муниципального района Нюрбинский район сотрудниками научно-исследовательского института прикладной экологии Севера проведен экологический мониторинг территории Нюрбинского района. Основное внимание при этом было уделено изучению водоемов на предмет снабжения жителей населенных пунктов питьевой водой. Также в текущем году сотрудниками Комитета государственного экологического надзора Нюрбинского района было организовано 4 выездных проверки водных объектов. С каждого наслега Мархинского куста взято по 8 проб воды. Исследования показали, что проблема загрязнения вод озер и рек стоит остро. Введены в строй водоочистные станции в селах Кюндяде и Чукар. Первая из них построена обществом с ограниченной ответственностью инженерные сети за счет средств акционерной компании «Алроса» в рамках реализации распоряжения правительства Республики Саха-Якутия развитие системы водоснабжения Вилюйских районов на 2019-2024 годы. В Игальше, Маджигаре и Малыкае водоочистные станции будут введены до 1 марта. В план на 2020 года включены работы по модернизации водоочистных станций в селах Карула, Кангалас, Киров и Жархан. При этом следует отметить, что с Кангаласской скважины будут снабжаться очищенной водой близлежащие наследия – Идей, Акана и Мар. В 2024 году все работы по обеспечению населения Нюрбинского района чистой питьевой водой будут завершены. Также значимым событием 2019 года стало участие делегации Нюрбинского района в первом фестивале молодежи республики Табыс в Хангаласском Улусе. В рамках фестиваля состоялись спортивные соревнования, творческие и деловые конкурсы, в которых успешно выступили представители района. В сентябре на высоком организационном уровне в городе Якутске состоялось торжественное мероприятие, посвященное столетию со дня рождения Феодосия Семеновича Донского, участника Великой Отечественной войны, кавалера Ордена Отечественной войны второй степени, Ордена Дружбы Народов, заслуженного работника народного хозяйства Республики Саха-Якутия, почетного гражданина Республики Саха-Якутия, Нюрбинского и Эленобытантайского районов, видного журналиста, основателя телевещания республики, кандидата экономических наук. На торжественном мероприятии проведен телемост Чувашской республикой, посвященный столетию со дня рождения Феодосия Донского, на котором дан старт акции «Дойти до Берлина». В декабре в Нюрбинском районе и в городе Якутске прошли торжественные мероприятия, посвященные 120-летнему юбилею выдающегося государственного общественного политического деятеля, секретаря Якутского обкома Всесоюзной коммунистической партии, представителя Президиума Якутского Центрального исполнительного комитета, члена Центрального исполнительного комитета СССР, депутата Верховного Совета СССР, видного государственного и общественного деятеля республики Александра Гавриловича Габышева. Также в декабре 2019 года в Нюрбе проведены зональный форум предпринимателей «Мой бизнес. Мое будущее», запуск бизнес-проектов по созданию производства и новых рабочих мест в рамках программы ИМБТ. В том числе в Ночлегах открылись столярные цеха, хлебопекарни, овощехранилища, газовая заправка и другие объекты. На церемонии открытия ряда объектов приняли участие министр. По сравнению, ведется страченный ответственность 2 миллиона рублей. И 26 декабря состоялось торжественное открытие объекта. В микрорайоне Вертолетка города Нюрба забита первая свая детского сада на 280 мест в городе Нюрба и введет в строй в конце 2020 года. В рамках Года театров Российской Федерации начато строительство объекта драматического театра в городе Нюрба со зрительным залом на 240 мест, малым и репетитором. Строительство объекта ведет компания РДР Групп. Также ведется строительство детских садов на 35 мест в селах Дикимдя, Кангалас, Мар. Школ садов на 150 мест в Чапанде и Чукаре. Школы сада на 25-10 мест в селе Одей. Дома народа и четырехквартирного жилого дома для молодых специалистов в селе Харула в районе Убаян города Нюрба, детского этнографического комплекса Джон-Алага. Из них 5 контрактов софинансируются из республиканского бюджета в рамках общереспубликанского движения добрых дел «Моя Якутия в 21 веке». Введены в строй четырехквартирные жилые дома для молодых специалистов в селе Чукар, спортивный зал в микрорайоне Убаян города Нюрба и 19-квартирный жилой дом в этом же микрорайоне. В рамках программы в новом доме получили ключи от своих квартир 13 детей-сирот. Также 10 детям-сиротам вручены ключи от квартир на вторичном рынке жилья. Свидетельство на получение социальных выплат на приобретение жилых помещений или на строительство индивидуального жилого дома получили 23 молодые семьи. Из них две многодетные семьи на сумму более 21 миллиона рублей. По итогам 9 месяцев введено 62 единицы жилья с общей площадью 5786 квадратных метров. Проведен капитальный и текущий ремонт в 10 образовательных учреждениях Нюрбинского района на сумму 20 миллионов 600 тысяч рублей. Выполнен капитальный ремонт объектов культуры на сумму 7 миллионов 600 тысяч рублей. На ремонт и содержание муниципальных автомобильных дорог общего пользования направлено 16,5 миллионов рублей. Установлены искусственные сооружения на муниципальной автодороге Киров-Чукар, Киров-Чукар, Малыкай, Хаты. Проведено асфальтирование улиц Комсомольская, Кудряшова, города Нюрба и улицы Трассовой села Антоновка общей протяженностью 4 километра. Объем финансирования составил 92 миллиона 300 тысяч рублей. 25 декабря с участием руководителя филиала Ростелеком Константина Войтыховского и министра инноваций, цифрового развития и инфокоммуникационных технологий Республики Саха-Якутия Анатолия Семенова состоялся запуск проекта «Нюрбинский экспресс» по подключению волоконно-оптической линии связи во всех населенных пунктах Нюрбинского района. Тем самым завершилась двухлетняя совместная работа по реализации соглашения между филиалом Ростелеком и Нюрбинским районом. Это событие знаменует собой дальнейший качественный скачок в развитии инфокоммуникационных технологий, сделал большой шаг в улучшении качества жизни населения нашего района. В сфере сельского хозяйства продолжалась положительная тенденция. Силами Нюрбинской кормовой компании введено в сельскохозяйственный оборот более 300 гектаров ранее заброшенной пашни. Введены в строй новые коровники в селах Чугар и Күндяня, модульные убойные цеха и пункты переработки мяса в селах Чапанда и Малыкай, молокозавод кооператива «Бояр» в селе Антоновка. Налажено производство новых видов молочной и мясной продукции. По итогам 9 месяцев на сельское хозяйство направлено 260 миллионов рублей. Обеспечен достаточный запас сена для скота и лошадей. Выполнены задания по производству яиц, мяса, овощей, молока, сливочного масла и творога. Большое внимание было уделено сфере социальной защиты населения. Во втором этапе реализации социальной программы, не имеющей аналогов по России, отремонтированы или благоустроены 101 частный дом ветеранов тыла, инвалидов первой группы, участников боевых действий. С целью поддержки малоимущих семей в маршрутных автобусах города Нюрбы введен льготный проезд для школьников из малоимущих семей. В 2019 году реализуется 25 муниципальных программ, охватывающих все важнейшие сферы народного хозяйства района. В Нюрбинском районе ведется целенаправленная работа по реализации ранее намеченных планов, имеющих конечной целью повышение уровня жизни населения Нюрбинского района. Для вручения награждения приглашается глава муниципального района Нюрбинский район Иннокентьев Алексей Михайлович. За вклад в социально-экономическое развитие Республики Саха-Якутия, благодарность председателя Государственного собрания Ил Түмэн Республики Саха-Якутия вручается Николаеву Василию Васильевичу, радиотехнику радиолокации и радионавигации Нюрбинского центра филиала аэронавигации Северо-Восточной Сибири Федерального государственного унитарного предприятия Госкорпорация по организации воздушного движения в Российской Федерации. За мастерство и особые заслуги в области лесного хозяйства и экологии решением многодной комиссии Нюрбинского района от 24 декабря 2019 года присвоено звание «Почетный работник Нюрбинского района» Андреевой Галине Егоровне, лесничему Нюрбинского участкового лесничества. Андреева Галина Егоровна, почетный работник Нюрбинского района. Почетным знаком за вклад в социально-экономическое развитие Нюрбинского района награждается Гуляева Изабелла Георгиевна, председатель городского совета депутатов муниципального образования город Нюрба, руководитель дополнительного офиса в городе Нюрба, акционерного коммерческого банка «Алмаз Эргенбанк» акционерного общества. главе муниципального образования город Нюрба Иванову Александру Игнатьевичу. Үтүө киһи күндү боккуоннохтоохторо, ыалдьыттар. Оттон бүгүн бокуонан ирдэнэринэн онтоһыл ахсын буолар улууспут баһылыгын отчуота бүгүн биһиги диэн Иннокентьев Алексей Михайлович хыллааҕы үлэтин отчуоттуохтаах. Онотон барыһа кэлистиэххэйим, онотон боппуруостардаах булаххатына толлон турбахха баһаастайытым, онно тэтиилэги киириэхпит. Мин хаҕалыымын ироттан тухпа мунньах барда председателлээх буолар уонна секретардаах буолар. Онон бэйэм кандидатурабын председатель быһыытынан киллэрдэхпинэ, бопсор киһи суох ини. Ол аата бэйэм председателинэн анаатым. Онон көмөлөһөөччү быһыытынан секретарданан предлагайдыбын диэххэ наада бэйэм үлэһиттэрбин Гоголева Лена Васильевна уонна Евгения Антоновна специалистар. Кенде бопсуодайнан. Сөп. Төлөбүт хаалар каймаччана. Табын доҕотортон наһаа уһаҕа кэҥээбэ курдук, били барты чоккайды барарын курдук регламентный хайын. Ол курдук вопростарга хас мүнүүтэни биэрэбитий? Үс уонна биэс диэн ханна китилер балырый? Олар да боллана вопростар бутер үс мүнүүтэ биэрэбит. Онтон этиилерге үс или биэс? Үс мүнүүтэ. Ол аата вопроска үс уонна этиилэргэ үс диэн. Вот хэп оччоҕо бардын чоппааччы тэҥҥит өйдөнөр курдук этиэхтээххит. Хэп. Сеттен билигин тылы биир хапаарабын успук баһылыгар Асим Михайловичка. Васталлах Александр Игнатьевич Ытык-мааны тапталлаах куоратын олохтоохторо, бастатан туран, Ньурба улууһун салалтатын бүгүн тус бэйэм ааппыттан манна мустубут дьону кэлбит 2020 сылынан истиҥник аадырыйын көҥүлэ. Үгэскэ кубулуйбут олохтоох былаас уоргаттара миэстэтигэр Сыл ахсын ааспыт сыллар сыллааҕы үлэтин отчуоттуур бу биһиги Ньургун салалтата тохсунньу 20 күнүттэн саҕалаатыбыт. Биһиги үс группанан сырыттыбыт. Ол группаны мин бэйэм салайдым. Иккис группаны бөлөх салайда бастакы холбуйааччы Марту Янович Яковлев. Үһүс группаны салайда Макар Семенович Семенов. Салайаннар биһиги 18 нэһилиэги кэрийэммит үс күннэн бүтэрдибит. Бүгүн бу киэһэ куорат олохтоохторунан түмүктүүр отчуппут буолар. Бастатан туран, олохтоох былаас органын отчуотугар биһигини кытта Ньурба улууһугар баар федеральнай уонна республиканскай структура салайааччылара уонна кинилэр специалистара диспуттарын иһин биһиги Ньурба улууһун салалтатын уонна боробуочай бөлөх аатыттан эҕэрдэлиэх уонна махтана тустаах. Олунньу 25 күнүгэр биһиги оройуоммутугар государственнай былаас органын биһиги республика правительствотын 2019 сыллаах үлэтин отчуота буолуохтаах. Онно оттон биһиги Ньурба дьоно-сэргэтэ Ньурба улууһун Индия кыһалҕалары республика салалтата биһиги биллэриэхтээхпит. Бастатан туран, тыаларга, нэһилиэктэргэ сылдьарбытыгар бастатан туран дьон-сэргэ Санаата өрө көтөҕүллүбүтүн, сомоҕолоспутун, урукку ыһыллар курдук бу санаа түһүүтэ буолуттан биһиги мин бэйэм улуус баһылыга буоларым быһыытынан бу астынарбын уонна инники эрэлбин биллэриэхпин баҕарабын. Бастатан туран, 2000 ааспыт 19 сыл биһиги дойдубутугар Россияҕа театр ыһыллан биллэриллэн турар, республикабытыгар Сомоҕолуу ыла биһиги оройуоммутугар 2019 сыл хас биирдии киһи кыаҕын арыйа сылынан биллэриллибит. Бастатан туран, бу улахан тэрээһиннэргэ биһиги Ньурба дьоно-сэргэтэ, үлэлээн иитиллээччилэрэ, нэһилиэк баһылыктара, куорат салалтата, туох баар бу манна олорор дьон-сэргэ, общественнай тэриллиилэр, түөлбэ салайааччылара бары бииргэ биир киһи курдук санаанан үлэлээбиппитигэр эһиэхэ мин улуус баһылыга буоларым быһыытынан дириҥ махталбын тиэрдэрбин өссө төгүл тиэрдэбин. Иннэтэн турбакка кылгастык быйылгы отчуоппутун биһиги формата уларыттыбыт. Хас биирдии сылдьыбыт нэһилиэктэрбитигэр биһиги балтараа чаас курдук нэһилиэк дьонун-сэргэтин приемнатыбыт. Тоҕо диэтэххэ хас биирдии хас күн аайы ыраах нэһилиэктэртэн дьон-сэргэ манна туһааннаах специалистарга бэйэлэрин боппуруостарга баһаатара киирбэттэр. Ол иһин биһиги бу маннык форманы ыллыбыт. Онуттан 15 мүнүүтэлээх видео киинэ көрдөрдүбүт. Тоҕо диэтэх оттон биһи сахаларбыт, саха киһитэ эт кулгааҕынан, эт хараҕынан көрөн-истэн ылымтыта ордук буолар. Онон мен кылгастык уопсай бу балаһыанньаны 2019 туох сүрүн үлэлэр барбыттарын, кыаллыбат боппуруостарга тохтум. Ол кэнниттэн мехалбиаччыларын бэйэлэрин бу көрөн-истэн уонна токуруйдуур халааларыгар эмиэ кылгастык информация биэриэхтэрэ уонна ол кэнниттэн боппуруостарга уонна политикаҕа киириэ. 2019 сыл Россия театр Саха сиригэр сомоҕолоһуу Ньурба улууһугар киис кыаҕын сайыннарыы сылларынан биллэриллибиттэрэ. Бу чэрчиттэн элбэх үлэ биһиги улууспутугар ыытыллан, сүрүн өттүн бу киинэ көрдүбүт. 19 сыл саамай улахан суолталаах түгэнинэн Этиннигэ Ньурба улууһугар Бүлүү федеральнай суол 756 километрыгар Марха өрүһү туоруур муоста үөрүүлээхтик аһыллыбыта. Айылҕа килиимэт ураты тыйыс усулуобуйатыгар ирбэт тоҥҥо Бүлүү федеральнай суолга өрүһү туоруур муоста Марха өрүс икки кытылын холбообута уонна Итинэн нэһилиэктэр кырдалларыгар сылы эргиччи сырыы олохтонорун хааччыйбыта. Марха муостата ирбэт тоҥ условиятыгар тутуллубут улахан суолталаах уонна уникальнай объектартан биирдэстэрэ буолар. Учаастак уопсай устата 6 километр кэриҥэ. Муостаннан туорааһын састаабыгар Марханы туоруур 560 метр усталаах сүрүн муоста уонна үрэхтэри туоруур 55 уонна 34 метр усталаах икки муоста киирэллэр. Ааспыт сыл өссө биир улахан суолталаах бэлиэ түгэнинэн Ньурбатааҕы экспресс волоконно-оптическай сибээс линиятын үөрүүлээхтик холбооһун буолбута. Уон аҕыс сыл Ньурба улууһун дьаһалтатын уонна Ростелеком икки ардыгар түһэрсиллибит сөбүлэһии олоххо киирбитин түмүгэр улуус бары нэһилиэнньэлээх пууннарыгар, ол иһин федеральнай трассаттан тэйиччи сытар нэһилиэнньэлээх пууннарга эмиэ түргэн интернет киирбитэ. Икки сыл иһигэр Ростелеком компания сэлиэнньэлэр Истэригэр барбыт үлэни аахпакка туран, 305 километры тахса усталаах волоконно-оптическай сибээс линиятын тардыбыттара. Бу күүстээх интернет ситимэ аһардар кыамтата сөкүүндэҕэ уон мегабит, телефон инфраструктура тутуллан, 22 нэһилиэнньэлээх пуун 24 тыһыынча олохтооҕо дьиэтигэр безлимитнэй интернет, интерактивнай телевидение, араас өҥөлөрү уонна цифровой сервистэр холботторуон сөп. Итинэн биһиги Ньурба оройуона Дальнай Восток үрдүнэн аҕыйах да киһилээх нэһилиэк пууннара оптиканнан хааччыллан бастакы Дальнай Востока цифровой оройуонунан буоллубут. Араас источниктан үбүлэнэн тутуу эйгэтигэр улахан хамсааһын таҕыста. АЛРОСА компания кытта Ньурба улууһун социальнай-экономическай сайдыытыгар дуогабарынан улууска 324 мөлүйүөн 800 тыһыынча солкуобай көрүллүбүтэ. Мантан Ньурба куоракка 155 мөлүйүөн 900 тыһыынча холкуобайананна. Бу чордунаҕас бырыһыанылар. Манна сэргэ АЛРОСА компания акцияларын дивиденин суотуттан 152 мөлүйүөн 591 тыһыынча солкуобай. Бу 104 бырыһыаны Ньурба куорат сайдыытыгар былырыын сылга ананна. Ол иһигэр бааллар Убайаҥҥа муниципальнай чааһынай Бииргэ үбүлээһин бэрээдэгинэн тутуллубут саҥа спортсааланы бэдэрээтчиттэр 29 мөлүйүөн солкуобайга атыыластыбыт. Былырыын Ньурба куорат Комсомольскай, Кудряшов уулуссалара уонна Ньурбаҕа киириигэ трасса уулусса барыта холбоон 92 мөлүйүөн солкуобай суумаҕа асфальланна. Быйыл манна үлэ эмиэ салҕаныахтаах. Чусовскай уулусса пожарнай депоҕа диэри үс муосталаах учаастага асфальтаныаҕа уонна киин уулуссаларга холбоон Октябрьскай, Христофорова Максимова, Бекурин уулуссаларга эмиэ асфальтаныахтаах. Куорат уулуссаларын хаачыстыбата тупсуута улууска сайдыытын биир сүрүн көрдөрүүтэ буолар диэн санаалаахпыт. 2001, 2, 3 сылларга Ньурба сүрүн уулуссалар барыта асфальтаныахтаахтар. Ньурба куорат канализационнай астар станциятын тутарга конституционнай сөбүлэһэринэн биһиги чордун биир мөлүйүөн сокуойа былырыын көрүлүннэ. Ньурба куорат байылыттын үлэлэргэ 280 миэстэлээх оҕо уһуйаана, бассейннаах физкультурнай-чэбдигирдэр комплекс, 300 миэстэлээх стадион, Ньурбатааҕы театр. Сүүрбэ үс мөлүйүөн 907 тыһыынча солкуобай бу барытыгар көрүлүннэ. Энергетик кварталга аҕыс квартиралаах эдэр специалист олорор дьиэлэрин атыылаһарга 16 мөлүйүөн 200 тыһыынча солкуобай барда. Ньурба куорат кирдээх уулары таһарга, автопарканы саҥардарга, бөх контейнердарын көрүүлүүргэ, ууну аһардарга, уулуссаны сырдатыыга уонна атын үлэлэргэ улуус бюджетиттан 7 мөлүйүөн 278 тыһыынча солкуобай. Ньурба куорат оскуолаларыгар уонна оҕо уһуйааннара ууну ыраастыыр тэрили ылан туруорууга 2 мөлүйүөн 500 тыһыынча былырыын барбыта. Ааспыт сылга Рик Плюска акционернай общество уотугар 204 миэстэлээх 420 мөлүйүөн солкуой суумалаах Ньурбатааҕы драмтеатр дьиэтин тутуута саҕаламмыта. Сыбаайатын хонуута бүппүтэ, эбийиэк объект 2021 ахсынньы ыйыгар үлэҕэ киириэҕэ. Итини сэргэ федеральнай уонна республика үгүс суотугар 19 сыл ахсынньыга Ньурба куорат оҕо уһуйаанын саҥа дьиэтин бастакы сыбаайата үөрүүлээхтик түһэриллибитэ. Быйыл бу эбийиэк үлэҕэ киирдэҕинэ Ньурба куорат уһуйааннарыгар уочаракка турар оҕолору дьааһыла саатан хабар кыахтанабыт. 2016 сылтан бу тутуута тохтотуллан турбут 19 квартиралаах олорор дьиэни ситэрдибит. Эдэр специалистарга аҕыс квартиралаах дьиэни киллэрдибит. Эмиэ Ньурба куорат саахалынан туруктаах уонна эргэ дьиэлэртэн көһөрүү федеральнай программанан Элбэх квартиралаах дьиэ бастакы сваята түһэриллибитэ. 2020 сыл 25 квартира бүтэн киириэхтээх. 21 сылга 63 квартира, ол кэнниттэн барыта 28 тыһыынча квадратный метрэлээх аварийнай дьиэттэн көһөрүллүөхтээх. Бу түмүгэр саахалынан туруктаах уонна эргэ дьиэлэртэн көһөрүү федеральнай программа иккис түһүмэҕэ Аҕыс сүүстэн тахса квартира Ньурбаҕа киириэхтээх. Инньэ гынан биһиги тапталлаах Ньурбабыт куората тас көстүүтэ уонна олорор дьиэтин фондата тупсуоҕа. 2020 сылга Ксенофонт Уткин аатынан музей реконструкцията түмүктэниэҕэ. Мультимедийнай технологиялардаах музей саҥа экспозицията үлэҕэ киирдэҕинэ, Саха сиригэр биир уникальнай музей буолуоҕа. Эмиэ бу үүммүт сылга Убайа саҥа микрорайонугар саҥа библиотека дьиэтин биһиги үлэҕэ киллэриэхпит. Дьону хаачыстыбалаах олох-дьаһах уонна коммунальнай өҥөлөрүнэн уонна ыраас айылҕанан хааччыйыы Ньурба улууһун приоритетнай соруктарынан биирдэстэрэ. 2009 сыл Ньурба куората канализационнай ыраастыыр станция тутарга конституционнай сүбэлэһиини баттастыбыт уонна Ыраас дойду национальнай проекка киирэри биһиги киирэри Ньурба улууһа этистэ. Ньурбаҕа бу пост Канализационно-очистной стадия тутуута уонна свалка рекультивацията Ньурба олохтоохторун үйэ аҥаарын устата баҕа санаалара. Бу эбийиэк Ньурба куорат кирдээх ууларын кыһалҕатын быһаарарга олус улахан суолталаах. Бырайыага оҥоһуллан, канализационно-очистной станция оборудованиета Ньурбаҕа аҕыллан быйыл тутуута саҕаланыаҕа уонна эһиил 2021 сылга бүтүөҕэ. Маны сэргэ олус сытырхайан турар Ньурба куората свалката рекультивацияланыаҕа Экология национальнай проект Ыраас дойду бырайыагын олоххо киллэрии аныгыскы түһүмэҕинэн Ньурба улууһугар көҥүлэ суох свалка 2022 ыраастанан суох оҥоһуллуохтаах. Бу улахан федеральнай проегынан рекультивацияҕа Ньурба улууһугар 767 мөлүйүөн солкуобай кэлиэхтээх. Чуукаарга, Маалыкайга, Өҥөлдьөҕө, Малдьаҕарга ууну ыраастыыр станциялар саҥардыыга балачча элбэх үп ыытылынна. Республика үбүн суотугар Күндээдэҕэ ууну ыраастыыр станция тутулунна. Сэттэ водовоз ылылынна. Ол иһигэр түөрт улуус уонна үс республика үбүн суотугар Ньурба куорат Скважинаттан уутун хачайдаан таһаарар ороскуотун толуйан, биир буочука уу сыанатын биир мөһөх солкуобай хааллардыбыт. Субсидия олохтоон Ньурба куорат уонна Антоновка кыамматыаларыгар 19 литрэ ыраастаммыт уу сыанатын бүөн солкуобайынан чэпчэттибит. 2016 сыл Тыыл бэтэрээннэрин, бастакы группаларын бэлииттэри социальнай өттүн өйүүргэ, кинилэр олорор усулуобуйаларын тупсарыыга саҕаламмыт эбии дьаһаллар 12 19 сылга саҕаламмыттара. Улуус бүддьүөтүттэн бу өҥөлөргө 120 солкуобай 20 мөлүйүөн солкуобай бэриллибитэ. Материальнай көмө олохтоох дьаһалталар сайаапкаларынан материальнай көмөҕө көмө бигэргэтиллибит бэрээдэги сөп түбэһиннэрэн Олорор дьиэлэри хааччыллыы кииннэригэр уонна өрөмүөҥҥэ наадыйар 101 киһиэхэ тыырыллыбыта. Ол иһигэр Ньурбарат 109 тыыл бэтэрээнин бастакы группалаах инбэлиит дьиэлэри өрөмүөннэннэ уонна хааччыллыы киллэрилиннэ. Билигин Ньурба куорат маннык көмөҕө Ньурба куоракка ордук наадыйаллар. 2020 сыл улахан болҕомто улуус киинигэр ууруллуоҕа. Улуус бюджетыттан бу быйылгы сылга 10 мөлүйүөн солкуобай көрүлүннэ. Алмаас Эргенбааны кытта элбэх оҕолоох ыаллар оскуолаҕа үөрэнэр оҕолоругар Антоновка, Ньурба, ыраах Убайа маршрутунан бырайыаһы 25 солкуобайтан 5 солкуобайга диэри чэпчэтии механизмын. Проезд сыанатын аҕуһан бырыһыан толуйууну былааннаан олоххо киллэрдибит. Быйыл ити биһирэмнээх уопуту салҕаан, итиэннэ дьон сэҥээрбитин учуоттаан, бу чэпчэтиини хаалларыахпыт уонна категориятын кэҥэтиэхпит. Ньурба куорат уон Антоновка ХЭТ-тэттэн 14 саастаах оҕолорор барытыгар проезд 5 солкуобай буолуоҕа. 19 сыл алтынньы бастакы күнүгэр улууска 19 муниципальнай тэриллиигэ уонна Сүүрбэ түөрт нэһилиэнньэлээх пууҥҥа 23 716 киһи олорор. Ол иһигэр Ньурба куоракка 9 708 уонна тыа нэһилиэктэригэр 14 008 киһи олорор. Уон ый устата 300 киһи төрөөтө уонна 207 киһи өллө. Ол иһигэр Ньурба куоракка 105 оҕо төрөөтө уонна 108 киһи өллө. Миграционнай быһыы-майгы 2018 сыл улуус нэһилиэнньэтэ 285 киһинэн аҕыйаабыт буоллаҕына, ааспыт 19 сылга 104 киһинэн көҕүрээбитинэн уратылаах буолла. Төрөөһүнү көҕүл илиниттэн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэри өйүүргэ Ньурбатааҕы дьиэ кэргэн улуустааҕы ийэ капитала олохтонно. 2020 сылга тохсунньу бастакы күнүттэн саҕалаан төрдүс уонна онтон кэнники оҕо төрөөһүнүн иһин 100 тыһыынча холкуой кээмэйдээх биир кэмнээх харчыны төлөбүрү киллэрдибит. Улуустааҕы ийэ хапытаалыгар 2020 сылга улуус бюджетыгар 7 мөлүйүөн 500 тыһыынча холкуой көрүлүннэ. Маны таһынан бу искэн ыарыылаах дьон эмтэнэллэригэр анаан тус сыаллаах материальнай көмө фондатын 2 мөлүйүөнүнэн солкуой диэри улаатыннардыбыт. Кэлэр сылларга бу сумма улаатыахтаах. 2019 сылга кадр резерватыгар баар сүүрбэ эдэр специалист Москваҕа, Санкт-Петербурга, Новосибирскайга уонна Уфа куораттарга дойду бастыҥ преподавателлэр салалталарынан үөрэннилэр уонна стажировканы аастылар. Быйыл бу үлэни салгыахпыт, улуус уочараттаах кадрга резервата үөскэтиллиэҕэ. Талааннаах ыччаттары, салайааччылары уонна эдэр специалистары буларга анаан деловой оонньуулар ыытыллыахтаахтар. Быйыл Улуу Кыайыы юбилейдаах 65 сыла үүннэ. Саха Республикатын Ил Дархан ыйааҕынан 2019 сыл ыам ыйын 9 күнүттэн 2020 сыл ыам ыйын 9 күнүгэр диэри Улуу Кыайыы 75 сылынан биллэриллибитэ. Ньурба улууһугар үлэ былааннаахтык биһиги ыыта турабыт. Улууска Кыайыы фондата тэриллибитэ. Манна киирбит харчы үбүлүөйдээх сыл тэрээһиннэрин ыытарга туһаныллыаҕа. Балаҕан ыйыгар Дьокуускайга Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Федосий Семенович Донской төрөөбүтэ үс сылыгар анаммыт үөрүүлээх тэрээһин үрдүк таһымҥа ыытыллыбыта. Манна Чувашия Республикатын кытта телемост ыыппыппыт. Бу проект Саха Республикатын министерстволарын уонна Чувашия Республикатын Маргаушка оройуонун биир кытта бииргэ олоххо киллэриллиэҕэ. Сыл устата улуус нэһилиэктэрин ортолоругар эрэ буолбакка, Ньурба куорат тэрилтэлэрин ортолоругар анаммыт культурно-спортивнай фестиваль туспа ыытылынна. Манна улуус бюджетын суотуттан кыайыылаах уонна миэстэлэспит тэрилтэлэргэ бириискэ диэн 1 мөлүйүөн 500 тыһыынча солкуобай көрүллүбүтэ. Кыайыылаахтарынан тахсыбыт улуустааҕы киин балыыһа кэлэктиибигэр УАЗ микроавтобус, иккис миэстэлээххэ Ньурбатааҕы ГУПСХ филиала 400 тыһыынча солкуобай уонна үһүс миэстэҕэ тахсыбыт улуус дьаһалтатыгар итиэннэ Убайаан оскуолатыгар 200 тыһыынча солкуобай сертификат аламмыта. Культура уонна спорт тэрээһиннэрэ Ньурба куорат общественнай культурнай олоҕор улахан сэргэхсийиини таһаарда. Ол эрээри бэстибээли тэрийэр өттүттэн үлэ ситэ барбатаҕын, Ньурба куорат тэрилтэлэрэ кыттыылара мөлтөҕүн бэлиэтиибин. Бастаан 12 хамаанда кыттыбыта, бу даҕаны дьиҥинэн аҕыйах Ньурба курдук улахан куоракка. Онтон алыстара хаалар күрэхтэстилэр. 2020 сылтан Улуус бюджетыттан үбү Ньурба куорат түөлбэлэрин ортотугар культурно-спортивнай бэстибээли тэрийэн ыытарга анаан биэрэр буолуу. Күрэхтэһиилэри тэрийэн ыытыы улуустааҕы физкультура уонна спорт управлениетынан сүктэриллиэҕэ. Билигин бүтүн Россия үрдүнэн улууска дьон үлэлээх буолуута биир саамай сүрүн кыһалҕанан буолар. Итини быһаарар инниттэн 2019 сыл дьон үлэлээх буолуутун үрдэтэргэ уонна урбааны сайыннарарга условиялары тэрийиигэ улуус бюджетыттан бу инники бюджет трасса быһыытынан бэрилиннэ. Уэһэттэ нэһилиэнньэҕэ 100 мөлүйүөн 560 тыһыынча холкуобай сууммалаах анаммыта. Сэлиэнньэлэр 1 мөлүйүөн 470 тыһыынча холкуобай ирээттэһэн үбүлээтилэр. Дьоҕус уонна орто бу урбаан субъектарын средстволара 4 мөлүйүөн 643 тыһыынча холкуобай. 21 проектан 13 проект. үлэтин саҕалаата. Аҕыс бырайыак бу кэлбит 2026 сылга иһитириллиэҕэ. 23 саҥа үлэ миэстэтэ улууска тэрилиннэ. Ньурба куоракка аттракционнар пааркалара Уйбаан сайдыытыгар проект ороскуотун ирээктээн үбүлээһиҥҥэ 2 миллион солкуобай анаммыта. Бу проект 2020 сыл ситэриллэн олоххо киириэхтээх. 2020 сыл олохтоох бюджеттан конкурс түмүгүнэн ИМПТ улуус сэлиэнньэлэригэр саҥа үлэ миэстэлэрин тэрийиигэ бэриллиэҕэ. Мантан салгыы мин бу 2019 сылга Ньурба улууһугар ыытыллыбыт үлэлэри уонна сиһилии бэйэлэрин бу сфераларынан мин солбуйааччыларым информация биэрэр. Ньурба куорат үтүө-мааны олохтоохторо, убаастабыллаах салайааччылар үтүө күнүнэн! Тыа нэһилиэктэрэ дьон төрүт сирдэриттэн көһөн барыыларын биир причината бу үлэ миэстэтэ суоҕа экология боппуруостара буолаллар. Ол иһин улуус салалтата тыа хаһаайыстыбатын боппуруостарыгар урбааҥҥа экологияҕа сүрүн болҕомтотун ууран кэллэ. 2019 сылга Улуус бюджетыттан тыа хаһаайыстыбата туруктаах буоларыгар 96 мөлүйүөн солкуобай анаммыта. Тыа хаһаайыстыбатын туруу үлэһиттэрэ манна эппиэттээн быйылгы дьылга куһаҕана суох көрдөрүүлэри ситистилэр. Манна диэххэ наада, бүгүн тыа хаһаайыстыбатыгар дьон сүрэхтээҕэ, аҕыс кырыылааҕа хоһууну үлэлии сылдьар. Ол иһин улуус салалтата куруук кинилэргэ убаастабылбытын биллэрэбит. Сүөһү иитиитин этэр буоллаха, 19 сылга сүөһү уопсай ахсаана эһэттэри төбөнөн аҕыйаата. Ол биир причинэтин этиэххэ наада. Быйылгы дьылга Үөһээ Бүлүүлэр кэлэн Ньурба улууһуттан олус элбэх сүөһүнү уонна сылгыны атыылаһан бардылар. Бу кэнники уонча бастакыттан үчүгэйэ диэн быйыл бастакынан 10 нэһилиэккэ ыанар ынахпыт ахсаана 114 төһөнөн эбилиннэ. Билгилээн нэһилиэгэр буоллаха Хаҥалас нэһилиэгэр 69 ыанар ынах эбилиннэ, Марха нэһилиэгэр 33 төбө, Чуукаарга Уйбаҕас ыанар ынах. Онон положительная динамика баар диэххэ наада. Кыргыы боппуруоһун этэр буоллаха эппитим курдук уопсай төбө аҕыйаабытын иһин быйылгы дьылга 361-нэн кыргыбыт ахсаана эбилиннэ. Так, профессиональнай көрдөрүүлэри кэпсиир буоллахха, сүөһү иитиитигэр үүт туттарыытын былаана 101% буолла. 505 226 тонна былааннаах буоллахпытына, 5300 тонна үүтү соҕотуопкалаатыбыт. Бу былырыыҥҥы көрдөрүүттэн 130 тоннанан элбэх. Эт оҥоруутугар эмиэ былаан 101 тоннанан туолла. 2 441 тонна тыыннаах этинэн туттардыбыт. Сымыыт оҥоруутун былаана 105% туолла. 10 805 сымыыт оннугар 11 миллион 410 тыһыынча сымыыт оҥордубут. Сир үлэтигэр от былаана быйыл толорон олоробут, 34 тыһыынча тонна оттоотубут. Былырыын тэҥник буоллахха 16 сылга 105 тыһыынча тонна оттоох киирбиппит. 2019 сылга өр сыл буолан баран сиилэс былаанын аһары толордубут, почти 2 тонна иилэс уктубут, урукку дьылларга 500-600 тонна буолааччы. Ньурба кормовой компания быйыл эмиэ куһаҕана суохтук үлэтин оҥордо. 2 сыл устата 800 га бааһын оҥордубут. Быйыл 15 километр күрүө туттубут. 2019 сылга Мархом таххаммыт баар хаһаайыстыбаларга 100 га тиэрэн биэрдибит. Быйыл заявка быһыытынан Малка курсатыгар хирилэтиилэргэ. Үлбэччэ сыл буолан баран быйыл сүлэҕэ бастакыннан алтуһэттага бааһынаҕа өр сыллаах от сиэмэтин ыстыбыт. Тоҕо хүлбэ сылга бу үлэ өссө далааһыннаныахтаах. Республикатааҕы сир службатын кытта сүбэлэһии түһэрсэн, Сүлэтээҕи госсорт испытание базатын чөлүгэр түһэрии саҕаланна. Быйылгыттан Ньурба оройуонугар от сиэмэтин үүннэриитин уонна бурдук ыһыытын хаҕалыахтаах. Оройуон салалтата бу сылга сири кытта үлэҕэ элбэх техника ыллыбыт. Үрдүк кыамталаах икки супер Беларусь сиилэс хомуйар комбайн, элбэх операцияны толорор сеялкалар, Сиргэ покоряватыгар голландскай технологиялаах техника, киэҥ захваттаах сиробуработкалыыр оборудованиелар. Онон билигин төһө баҕара сири оҥорор кыахха киирдибит. Оҕуруот аһын иннигитигэр быйыл эмиэ улахан прорыв оҥоһулунна. Ол курдук Антоновка Григорьев Вячеслав Аркадьевич диэн фермер тыһыынча километр квадратный метр иэннээх теплица тутан үлэтин апрель ыйтан саҕалаан помидор, огурсу, хаппыысталардан Ньурба куорат олохтоохторун хааччыйда. Турукку дьылга билэҕит Дьүллүкү Үөһээ Бүлүү Дьүллүкүтүттэн кэлии хаппыыстаны иһиэ олорбут. Онон быйыл инньэ гынан аһаҕас буруун ыһыытын уонна хомуйуутун былаанын эмиэ хары толордубут. Быйылгыттан Октябрьскай нэһилиэккэ Ньурба куорат дьыссааттарын оскуолаларын эһигини хааччыйары күһүҥҥү теплица тутуллан бэлэм турар маат ыйтан үлэтин хаалыахтаах. 19 сылга хортуоска ыһыытын иэнэ чордуон үс гааннан эбилиннэ. Үйөн үрдүнэн 351 га буолла. Төһө да урукку дьыллардааҕы хортуоска ылбыппыт иһин правительство ордорон тоҕуһун быһан турбут. Мелиорация үлэтин кэпсиир буоллахха эмиэ элбэх үлэлэр бардылар. Улуустан 3 миллион 300 тыһыынча көрөн нэһилиэктэринэн үлэһит таһырдьабыт. Быйыл улахан кыайыыбыт диэн ити үлэ бааһыналарыгар уу киллэрдибит, Ньурбачаан үс күөлүн толордубут. Бу Үрбэһэлгэ үлэ бааһыналарын нүөсүтүөхтээхпит. Уонна то билигин элбэх проблема нэһилиэктэргэ буола турар, ынах улуу уута суох буолан Манна эмиэ былааннаах үлэ республиканы кытта бара турар. Бу үрбэ-үрбэ биир сылларга Акана Хаҥалас Таркаайы шлюз регулятордары республика проектын үп көрөн олорор. Улуус бас билэр тэрилтэлэрин үлэлэрин кэпсиир буоллахха, Ньурбатааҕы көтөр фабриката үлэтэ чөлүгэр түстэ. Күҥҥэ түүрдүн тыһыынча биэрэ турар. Тулахан склад тутан хаҕалаатылар быйылгы дьылга бүтүөхтээх. Үөһээ Бүлүүгэ маҕаһыын ааннар Үөһээ Бүлүүлэр үөрэ көтүүгэ буола сылдьаллар. Маны таһынан Үөһээ Бүлүү Һунтаар бюджетнай тэрилтэлэрин хааччыйыыга кэпсэтиилэр бара тураллар. Якутскай хлебокомбинат сакааһын быйыл ыллылар. Онтон бу тэрилтэ хайдыыгар үктэннэ диэххэ наада. Күннээҕи агрофирма үлэтэ лаппа тубуста, хамнаһын икки-иккитэ төлүү олорор. Биир да тэрилтэ нолуокка иэһэ суох. Күннээҕи наадыйыытыгар расчетнай счету куруук үптээх. Тону билинэн быйыл Минсельхоз бу Күндээдэ баазатыгар улахан республиканскай семинар ыытта, экономическое оздоровление диэн уонна республикатааҕы дуэттар күрэхтэрэ буолан ааспыта. Ымтыы саагыраҕа урукку иэстэрэ балаһыанньаны уустуурда тураллар. Улуус салалтата тобу икки тыһыынча сүүрбэ сылга кровь взносу МТС балаһыанньатын көннөрөр диэн былаан ылынааччыбыт. Быйыл бэс атахха республика уотугар 120 сүөһү киирэр улахан комплексата тутуллуохтаах. Онуттан бэс атахха хаҥа айылык тутуутун кэпсэтэ сылдьабыт. Уонна то специализация киллэрэн, манна үүттээх ынахтары эрэ курдук кадровый боппуруостарын быһааран, быйыл боппуруоһу быһаарыахтаахпыт диэн былааннаах. Степан Васильев аатынан конезавод бүгүҥҥү күннээҕи үлэтин бэйэтэ быһаарына олорор гынан баран, үлэтэ сезоннай характердаах буолан, нолуок төлөөһүнүгэр күчүмэҕэйдэри көрсөр. Ол иһин улуус салалтата бу тэрилтэни казеннай предприятие гынаары упорно настойчиво үлэлии сылдьабыт. Правительство салалтатын кытта билсэ мунньахтаатыбыт. Февраль ыйга МИЗО, Минсельхоз хамыыһыйата кэлиэхтээх. Март ыйга конкретно боппуруоһу быһаарыахтаахпыт. Бу тэрилтэ казеннай буоллаҕына, үлэһиттэрин хамнаһа, бысыымнара, от атыылаһыыта барыта республика отугар буолар. Маннык республикаҕа Лёка күөл диэн Халымаҕа тэрилтэ бар. Бу тэрилтэ казеннай предприятие буолан тыһыынчаннан ылгыланна. Бэйэм аҕыйах ылынан бу Маалыкайга тыһыынчаннан ылгыланыахпыт диэн эрэнэһиним. Агрошколаларга эмиэ былааннаах үлэ бара турар. Кинилэри чуолаан түргэнник ыытар скорострелай халааларга хайыннары диэн сорудахтаан турабыт. Эһигини Ньурба Ньурба олохтоохторун хааччыйары Хатыы Антоновка школалара Тигээйи итинэн хаҥалаатылар. Ньурбачаан школата үс төбөҕө анаан Каза фирматын тэрийэр үлэтин хаалларда. Так, эти предпринимательствоны эбиэтэр буоллаха 2019 сылга биһи дьоммутун предпринимательство көҕүлээн 39 миллион 105 тыһыынча солкуобайы көрдүбүт. Ото бу хаччаханна барар диир буоллахха, биһиги улуус наадатыгар Техника атыылаһар, спецтехника атыылаһар предпринимателлэргэ көмөлөһөбүт. 2 миллион онно барда. Уонна бу газовай заправка 1 миллиона көмөлөстүбүт. Бу киһи дьиэтин-уотун, квартиратын залог биэрэн Ньурба олохтоохторугар улахан туһалаах дьыаланы аһарылаата. Так, бизнес-инкубатордары школаларга тэрийиигэ 1 миллион холкуобай, передвижной кинотеатрга 300 тыһыынча, уонна таһаамай бастыҥ предпринимательгэ улуус главата 3 тыһыынчалаах граннаах. Уонна тэтиэхэ наада бүгүн Ньурбаҕа чэпчэки кредит биһиэхэ баар 4 бырыһыаннаах. Ити бырыһыанын кыччатаары дьоммутугар чэпчэтээри быйыл 14 миллион хаччыны бу улуус фондатыгар кэлдибит. Уонна ити курдук 1 миллион нэһилиэктэргэ барда. Тобуйаллаҕына нэһилиэк элбэх үлэ миэстэтин таһаарар проект киллэрдэҕинэ биһиги үп биэрэбит, үлэ миэстэтэ тахсыаммыт. Бу хүлбэ проект киирбитэ буоллар хэттэн үлэ миэстэтэ тахсыахтаах тупарка оһоҕо кыылынна орова хитилик. Так, бу сүдүн этэр буоллаха бүгүн 653 урбаанньык бар, бэлбэх туһайах туу диир буоллаха Мунтаар Бүлүү оройуонун кытта тэҥҥэ сылдьабыт Үөһээ Бүлүүттэн чуут элбэх. 2019 сылга 112 индивидуальный предприниматель 14 бааһынай хаһаайыстыба регистрацияланна. Тугу үчүгэй көрдөрүү. Онон биһиги бүгүн Ньурба улууһугар предпринимательство хайдыгар туох баар условияны барытын оҥорон олоробут. Биһиги уопуппутун үөрэтэри предпринимательство министерствота ахсынньыга Бүлүү бөлөх национальный форум тэрийэн турар. Тон бизнес-инкубатор сүдү үлэлиэндэр нэһилиэктэргэ тиийэн мероприятие оҥордулар. Быйылгыттан аҕалан бизнес-инкубаторы биһиги Центр развития предпринимательства диэн саҥа тэрилтэҕэ кубулуттубут. Биир улахан боппуруоспут экология, манна тестибикка курдук элбэх үлэ барда. Нэһилиэк балаансатыгар сылдьыбыт очистной сооружениелары бүтүннүүтүн улууска ламмыт харчы бөҕөтүгэр үлэлэтэн эрэбит. Эрдэ водовоз ылылынна, нэһилиэнньэбитигэр ой ыраас уунан хааччыйары түөрт водовоһу улуус суотугар, үс водовоһу республика үбүн суотугар ылылынна. Онтон дьоммутун харыстаан ити скважинабыт уутун водовозтарга биир мөһөөккө биэрэ олоробут. Кинилэр эһиэхэ икки мөһөөктөн улаатыннарыа суохтаахтар, ньурба олохтоохторбут. Уонна саллаа быһыыга-майгыга кыратык кэпсиир буоллахха, быйыл олус уустук ыласта. 16 сылга автомобиль баһаар буолбут буолла, быйыл тоҕуһун баһаар регистрациялаатыбыт. Уонна да түгэнинэн туһанан бу биһиэхэ баһаарга активнайдык кыттар, онно оҥорууга кыттыспыт дьон улахан махталбытын тиэрдэбит, тэрилтэ салайааччыларыгар гидрант, куу курдук тэрилтэлэр улаханнык көмөлөстүлэр. 286 киһи мобилизацияланна Уонна биһиги туруорсуубутунан республика салалтата 102 киһини айыны быһа бу биһиги баһаардарбыт көрүлүөттэ. Биһиги туруорсуубутунан 200 диэн пожарга туһаныллар өҥөлөр нэһилиэк чугаһыгар турбут баһаардарга биэрэн көтүүнү оҥордо. Уопсай баһаар буоллаха ситуация эмиэ уустук. Ол курдук 18 сылга 25 баһаар буолбут буолла, быйыл балыс баһаар буолла. Хомойуох иһин, түөрт киһи ол иһигэр биир оҕо уокка былдьанна. 7 миллион 662 тыһыынчалаах хоромньу оҥоһулунна. Ону түгэнинэн туһанан Ньурба олохтоохтору этиэм этэ. Биһиги ньурбалар бары уокка холбонон олоробут. Оборудованиебыт эргэрдэ, көрүстэһэ диэххэ наада. Уонна түбүлүөн технологиялар бааллар. Пироспикер диэн биэс мөһөөхыналаах. Ону күннүк үдүөрүйэтэххэ, туох үдүөрүйэтэххэ буруо таҕыстаҕына бэйэтэ оҥорор. Гаражтарга эмиэ оборудование баар, лампа курдук. Уот турдаҕына бу лампа эстэн баарын туруоран кээһэр. Ону итинник оборудованиелары ылаҥҥыт бэҕэтин хатыстанын диэн ыҥырабыт. Дьэ бу направлениеларга доклад бүттэ, болҕомтоҕо тиһин махтал. Түүкэһинэн бастабыллаах салайааччылар, общественность бэрэстэбиитэллэрэ уонна ытыктабыллаах Ньурба олохтоохторо. Ньурба социальнай политикатын сайдыытыгар 2019 сылга ыытыллыбыт үлэлэр түмүктэрин билиһиннэриэм. Сүрүннээбит муниципальнай программаттан саҕалыыбын. Ол курдук 2019 сылга барыта 10 муниципальнай программа, 9 подпрограмма үлэтин түмүктээтэ. 2018-2019 сылга программаларга туһаныллыбыт үбү слайдаларга көрөҕүт. Быйыл 2020 сылга 11 муниципальнай программа, 9 подпрограмма 5 сылга былаанынан үлэтин саҕалыа. Ол курдук көрөргүт курдук барыта 2018 сылга бу 10 муниципальнай программаларга 1 миллион 363 1 миллиард 363 миллион солкуобай көрүллүбүт буоллаҕына, 2019 сыл 9 ыйдааҕы түмүгүнэн барыта 1 миллиард 117 миллион солкуобайдаах үп-харчы олохтоох бюджеттан көрүлүннэ. Бу программа содействия занятости населения, развитие системы образования, реализация молодежной политики, патриотическое воспитание граждан, развитие культуры народного творчества, профилактика правонарушений, обеспечение общественного порядка и противодействие преступности, развитие физической культуры и спорта, охрана здоровья населения, подготовка кадров, гармонизация межнациональных и межконфессиональных отношений, социальная поддержка граждан. Бу программа барыта без подпрограммалар, маны тохтоон аһар буоллаха, доступная среда в Нюрбинском районе диэн программаҕа эбии үбүлээһин республикаттан кэлэн, холобура, 2019 сылга олохтоох бюджеттан 307 тыһыынча көрүллүбүтэ, онтон республикаттан 489 тыһыынча солкуобай көрүллүбүтэ. Алексей Михайлович социальнай өйөбүл туһунан этиитигэр эбии тохтоон аһар буоллахха, бу быйыл үһүс сылын тыл бэтэрээннэр уонна бастакы группалаах инбэлииттэргэ капитальнай ремоҥҥа благоустройствоҕа үп-харчы көрүлүннэ. Отон 2018 сыл бастакы сылбытын түмүктээн нэһилиэнньэни кытта көрсүһүүгэ киирбит этиилэри учуоттаан эбии категориялары манна киллэрбиппит ол курдук тыыл бэтэрээннэрэ, бастакы группалаах инбэлииттэр уонна ДЦП диагнозтаах доруобуйаны хааччахтаах олорбут дьиэ кэргэттэригэр уонна боевой действиелар инвалидтэригэр көмө оҥоһуллубута. Онтон үлэ көрүҥэр тутуу эбиллэн биэрбитэ. Оттон барыта үп туһаныллыбыт суумата 19 миллион 253 тыһыынча солкуобайга тэҥнэстэ. Оттон Ньурба куоракка бу 2019 сылга көмө оҥоһуллубута барыта 28 киһиэхэ, ол иһигэр 14 тыыл бэтэрээнэ, 13 бастакы группалаах инбэлииккэ уонна бу ДЦП диагнозтаах доруобуйа хааччахтаах оҕо ыал дьиэ кэргэҥҥэ биир. Оройуон дьаһалтата кыһалҕалаах балаһыанньаҕа түбэспит дьоҥҥо сылын аайы материальнай көмө оҥорор оҥорор өйөбүлү ол курдук оттон бу 2019 сыл түмүгүнэн барыта 4 миллион 299 тыһыынча 243 солкуобайдаах көмө 194 киһиэхэ оҥоһулунна. Бу манна этэр буоллахха 2018-ка сылга 2 миллион көрүллүк буоллаҕына 144 киһиэхэ көмө оҥоһуллуох буолла. Көрүлүк курдук бу почти икки төгүл эбилиннэ. Бу көмөннөн Ньурба оройуонугар олорор ханнык баҕарар кыһалҕалаах гражданин туһанан сөп. Анал хамыыһыйа манна сыл устата ананар кээмэйи быһаарар. Бу көмө онкологическай ыарыынан ыалдьар дьоҥҥо туһунан пууннаах, ол курдук бу куһаҕан ыарыынан ыалдьыбыт ыарыһахтарга былырыын 100 тыһыынча дылы көмө ылар эбит буоллахтарына, быйыл Толуус баһылыгын дьаһалынан бу суумма кээмэйэ үрдүөхтээх. Бааҕыллыбыт көмө таһынан оройуон баһылыгын резерватыттан улахан кыһалҕалаах дьоҥҥо эмиэ көмө оҥоһулунна. 2019 сыл түмүгүнэн 4 мөлүйүөн 123 тыһыынча солкуобай 55 гражданнарга көмө оҥоһулунна. Этэн аһарбытым курдук, үгүс дьоҥҥо ыарахан ыарыттан эмтэнэ баралларыгар дьиэлэрин баһаарга былдьаппыт дьоммутугар улахан соҕус кээмэйдээх көмөлөр оҥоһулуннулар. 2019 сылга Мөлөөх буолуу киинигэр 850 киһи үлэ көрдөөбүт. Бу 2018 сылга 1071 этэ, 20 ыал иһиттэ бырыһыанан аҕыйаан турар. Бу көрдөөбүт дьонтон 329 киһи үлэ миэстэтэ булулунна. Үлэтэ суох сылдьааччы 255 киһи учуокка турар. Отон муниципальнай программанан, кадровая политика муниципальнай программатын чэрчитинэн ааспыт сылга алта киһини бульдозерист идэҕэ үөрэттибит. Бу сылга бу үлэни эмиэ ыытар былааннаахпыт уонна Д категориялаах суоппар идэтигэр эмиэ улуус бюджетыттан көрүллэн үбүлүөхтээхпит. Маны кытта сэргэ олохтоох кадрдары промышленноска диэн республика программатыгар сөп түбэһиннэрэн үөрэҕэр министерствоттан Алроса акционернай компания олохтоох улуус дьаһалтата Ньурбатааҕы техникум проект Ньурбатааҕы техникум сүнньүнэн ааспыт сылга үлэ тэриллэн проект чэрчитинэн саҥа идэҕэ ремонт негорного оборудования диэн 19 оҕо үөрэнэн бу сыл аҥаарын үлэти үөрэҕин бүтэрдэ уонна оттон билигин Алданнааҕы филиалга. МРТК филиалыгар салгыы үлэтин ыла барда практикаҕа. Оттон кэлэр сылга бу үлэни эмиэ салгыы ыытыахтаахпыт. 2019 сыл алтынньы күннээҕи улуус үрдүнэн анаммыт биэнсийэ кээмэйэ 19 тыһыынча 346 сыл сыалай 9 солкуобай буолла. Бу ааспыт сыл таһымыттан 105 сылай 4 бырыһыан. 2019 сыл олунньуга улуус дьаһалтата нэһилиэнньэ социальнай көмүскэлин управлениетын үлэлээх буолуу киинин улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын департаменын уонна бизнес-инкубатор иккардыгар урбааны уонна үлэлээх буолууну сайыннарарга биир өрүттээх сөбүлэһии илии баттаммыта. Бу сөбүлэһиинэн социальнай хантыраагынан кыаммат дьоҥҥо субсидия биэрии көрүҥүнэн социальнай көмүскэл управлениета, онтон үлэлиэх үлэлээх буолуу киинигэр бэйэ дьыалатын аһыыга грант көрүҥүнэн Урбааны өйүүр фондаҕа чэпчэтиилээх сойуомнары биэрии, муниципальнай тэриллиилэртэн сир учаастактарын уонна МБТ субсидияларын биэрии көрүҥнэринэн барыта 12 киһиэхэ көмө оҥоһуллубута. Бу үлэ тон бэйэтин эффективнайын көрдөрдө уонна бу сылга эмиэ бу үлэни салгыы ыытыахтаахпыт. 2019 сылга нэһилиэнньэ социальнай көмүскэлин управлениетынан кыаммат дьиэ кэргэттэргэ уонна кыаммат соҕотоҕун олорор дьоҥҥо государственнай көмөнү оҥорорго тюрнаҕа социальнай контракт түһэрсиллибитэ. Онон бу сылга эмиэ үлэ ыытыллыахтаах. Бу билэргэ курдук государственнай полномочия, онон социальнай контракка олохтоох дьаһалта эмиэ сөбүлэҥ быһыытынан, көмө быһыытынан үлэни ыытыахтаах. Үөрэхтээһин улуус үөрэҕин систиэмэтин сайыннарыы муниципальнай программа барыта 1 миллиард 905 миллион солкуобай көрүллүбүтэ. Онтон былырыыҥҥы кытта тэҥнээн көрдөххө 1 миллиард 901 миллион солкуобай этэ. Оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин хос программа олоххо киллэриигэ быйыл 24 миллион солкуобай. 2019 сыл ахсынньы маннык күннээх туругунан оҕо уһуйааннарыгар барыта 2113 оҕо сылдьар. Уочарка үһүгэр диэри саастаах 287 оҕо турар. 2019 сыл от ыйыгар Ньурба куоратка Малышов детсадын айымньылаах коллективэ Образцовый детский сад 2018-2019 бүтүн Арассыыйатааҕы көрүү конкурска кыайан Арассыыйа үрдүнэн 32 детсадтан 500 саамай бастыҥ оҕо саадын иһигэр киирбитэ. Оскуола иннинээҕи үөрэхтээн үлэһитин күнүн бэлиэтээһиҥҥэ уонна Дьокуускайга үөрэх министерствота республика уонна Россия конкурстарын кыайыылаахтарын чиэстээһиҥҥэ Александр Гаврилович Габышев аатын Антоновкатааҕы биһик дьыссаат бастыҥ тыа сирин оҕо саада буолбута. 2019 сылга ахсынньыга Ньурба куоракка билэргэ курдук Кэскил оҕо уһуйаанын саҥа дьиэтин бастакы сабаайата үбүлээхтик түһэрии буолбута. Бу оҕо уһуйаана Россия бастыҥ уһуйаанын үрдүк аатын эмиэ 2019 сылга ылла. Уопсай үөрэхтээһин. Бу хас программаны олоххо киллэриигэ 1 миллиард 316 миллион солкуобай көрүллүбүтэ. Барыта улууска 25 күнүскү уонна биир киэһээҥи оскуолаҕа 4328 оҕо үөрэнэр. Барыта 339 класс комплект баар. Уопсай орто үөрэхтээһин бырагырааматынан ГИА-ҕа 365 кыттааччы регистрацияламмыта. Ол иһигэр 2019 сыл выпускниктар 304, урукку сыллардаах выпускниктар 25, ГИВЭ көрүҥүнэн туттарар 19 оҕо. АГИК түмүгүнэн уопсай орто үөрэх туһунан аттестаты Ол 2019-ка 38 буоллаҕына 2018-ка 27 оҕо аттестаты ылбатаҕа көрөргүт курдук үрдээһин баар, онон кинини салгыы үлэни болҕомтобутун ууран күүскэ ыытыахпытын наада. Онтон ИГИ түмүгүнэн орто үөрэх аттестатын ылбата 2019-ка 24, 2018-ка 29 кыччааһын итиннэ баар. 11 кылаас кэнниттэн үөрэххэ киирии. 2018 сылга 19 сыалай 18% буоллаҕына, 2019 сылга 93 сыалай 11% таҕыста. Көрбүт курдук үөрэххэ киирээһин үрдээһин баар. Онтон үрдүк үөрэххэ киирээһин холобура бұл 2018 сылга 31 сыалай 25 буоллаҕына, 2019 сыл былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн 111 сылай 42 бырыһыаҥҥа тэҥнэстибит. Көрбүт курдук үрдүк үөрэххэ киирээһин эмиэ үрдээһин баар. Тохсус кылаас кэнниттэн үөрэххэ киирии 2018 сылга 10 сылай 17 бырыһыан буоллаҕына, 2019 сыл түмүгүнэн 18 сылай бырыһыана таҕыста. Эмиэ көрөргүт курдук тохсус кылаас кэнниттэн оҕолорбут киирээһи үөрэххэ киирээһиннэрэ үрдээн иһэр. Ньурба улууһугар Ньурба улууһугар АГИА түмүгэ 3218-2019 сыл үөрэх дьылын түмүгүнэн биология, география, химия предметтэрин талыы үрдээтэ. Тыл үөрэҕин предметтэрин талыы намтааһына, намтааһына көстөр. Ньурба улууһугар ИГИ түмүгүнэн ИГИ түмүгүнэн. уопсай толорууну көрдөххө, үрдүк көрдөрүүлээх предметтэр нуучча тыла, литературата, профильнай математика, омук тыла, онтон орто көрдөрүүлээх предметтэр физика, информатика, география, намыһах көрдөрүүлээх предметтэр базовай математика, биология, химия, история, обществознание буолаллар. 220 сыл улуус баһылыгын дьаһалынан үөрэхтээһин сылынан биллэриллибитинэн сибээстээн үөрэх боппуруостарга улахан болҕомто салгыы ууруллуоҕа, оҥоһуллар үөрэх өҥөлөрүн хаачыстыбатыгар уонна иитии боппуруостарыгар эмиэ болҕомто туһаайыллыаҕа. Ааспыт сылга улуус баһылыгын таһымыгар үөрэхтээһин хаачыстыбатын үрдэтээһиҥҥэ сэбиэт тэриллибитэ. Бу 2 балга бу сэбиэт салгыы үлэлиэхтээх. Марха уонна Малгай оскуолаларын базатыгар Россия үөрэҕирии национальнай бырайыагынан «Точка роста» үөрэх кииннэрэ аһылыннылар. 2020 сылга маннык кииннэр Антоновкаҕа уонна Хорулаҕа аһыллыахтаахтар. Үөрэнээччилэр Россия Республика уонна улуус конкурстары көхтөөхтүк кытталлар, бириистээх миэстэлэри ылаллар. Эбии үөрэхтээһиҥҥэ. Манна олохтоох бюджеттан 4 мөлүйүөн 190 тыһыынча солкуобай көрүллүбүтэ, ол иннинэ 38 мөлүйүөн. Томана салгыы эмиэ үлэ-хамнас тэриллэн, оҕо сайыҥҥы сынньалаҥар 2010 сыл кытта тэҥнээтэххинэ үп-харчы биллэрдик эбилиннэ. Улуус баһылыга сыл туруорар биһи улууспутугар биэс сүрүн стационарнай лааҕырдары билиҥҥи ирдэбилгэ эппиэттээн үлэ-хамнас тэриллэрин былаанныыбыт. Дугай харыстабылыгар оройуон дьаһалтатын үбүлээһининэн 2019 сылга икки микроавтобус Антоновка уонна Малка нэһилиэктэригэр ылылынна. Антоновкаҕа стоматологическое оборудование туруорулунна 700 суумалаахха Марха Малкай улуус куусталарыгар лаборатория тэрилиннэ. 2 миллион 115 тыһыынча солкуобайдаах уонна медицинскэй колледжка манекеннар, манекеннар ылылыннылар. Ото билэргэ курдук ааспыт сылга Доруобуйа харыстабылын министерствотын коллегията так ыытыллыбыта. Манна Ньурба улууһугар Бүлүү бөлөх улуустарын диагностическай кииннээх медицинскэй киинигэр аһыллыытын боппуруоһа салгыы үлэ ыытыллар. Культура эйгэтигэр оттон сөптөөх үлэ манна ыытылынна. Россияҕа театр республикаҕа сомоҕолоһуу улууска итиис кыаҕын сайыннарар сылыгар улуустааҕы модун күүс өркөн өй ыра сана ыһыаҕа ыытылынна. Онон кэккэ биһи нэһилиэктэрбитигэр Дьаархаҥҥа, Антоновкаҕа, Үөдэйдээҕи кулууп кииннэригэр республикаттан граннарга тигистилэр. Ньурбатааҕы искусство оскуолатыгар культура национальнай проегынан барыта 5 миллионнаах 189 солкуобай кээмэйдээх инструменнар кэллилэр. Ааспыт сылга образование плюс, плюс культура диэн национальный бу проегынан салгыы үлэ-хамнас тэрилиннэ. Спорт уонна физкультура эйгэтигэр барыта 169 күрэхтэһии ыытылынна. Билэргит курдук ааспыт сылга биир улахан ситиһиибитинэн Аммаҕа ыытыллыбыт Саха Республикатын спортивнай спортивнай оонньууларыгар иккис бөлөххө бастакы бөлөххө иккис миэстэни ыллыбыт. Томана сүрүн сыалга турбут диэн сүнньэ массовай спорду физкультураны сайыннарыыга 38 бырыһыаҥҥа таҕыстыбыт. 2024 сылга дылы 55 бырыһыаҥҥа тахсыахтаахпыт. Отто бу сылга сыалбыт турбут диэн 42 бырыһыаҥҥа таххарга үлэ ыытыллыахтаах нэһилиэктэргэ социальный спорт инструктор үлэлииллэр, үлэлэрин салгыы сайыннарарга былаан туруорабыт. Ыччат политикатыгар барыта улууспут үрдүнэн 19 специалист үлэлиир, үгүс араас тэрээһиннэри ыыттылар. От улуус баһылыгын эмиэ ити боппуруоска тохтоон ааста. Бу сылга киирэн барытын ааспыт сылга 2019 сылга экономическай организацияларбыт барыта бу ыччат политикатын управлениетынан сүрүннээн ыытылынна. Барыта 1 миллион холкубай НКО өйөбүлүгэр тэриллибит көрүллүбүт буоллаҕына уонна социальнай хайысхалаах коммерческай суох тэрилтэ бу субсидияҕа конкурс ыытылынна. Онно кыттыыны ылан граннарга тигистилэр. Бу үлэни ыытыахтаахпыт уонна улахан болҕомтону ыччат дьарыктаах буолуутугар, демократическай балаһыанньа тупсарыытыгар сыал-сорук үлэни үлэ туруорабыт. Опека попечительством өттүтүгэр табарата тэттэ тыһынчаҕа сүүсэттэн алтан тулаайах уонна көрүүтэ-истиитэ суох оҕо баар. Ота сыллата социальнай тулаайах олорбут ахсааннара күччүр гынан баран бу вопрос эмиэ эмиэ сытыытык турар. Онуттан биир сытыытык турар боппуруоспут эппиэтинэстээх төрөппүт өттүн тонну хонтуруоллааһын манна эмиэ салгыы үлэни ыытыахтаахпыт. Барыта ааспыт сылга үүбэт оҕо дьиэнэн хааччылынна, онтон 2010 тэҥнээн көрдөххө икки оҕо дьиэнэн хааччыллыбыта. Сокуоннай саастарын ситэ оҕолорун күнүтэ суох сылдьыыларын буруйа оҥорууларыгар үлэ икки сыл устата ыытылынна. Оттон 2018 сылга 13 буруй оҥоруу тэриллибит оҥоһуллубут буоллаҕына. 2019 сыл түмүгүнэн тобуруй тахсыбата гынан баран, эппитим курдук, бу вопрос симмиэсэтыытык турар, 12 баһылга үлэни хайысханы халгыы тыахтаахпыт. Такыман Антон иһитиннэрии кылгас иһитиннэриим түмүктэнэр. Баргытыгар толуһоргуну, доруобуйаны, вопростарга. Байыбын. Ол Макар Савельскайтан Николай Иванович Бурнашов экономикалын инвестиция холбояччым Юксакор каһатар. Ол иһин балаана бу экономикаҕа бюджет эйгэтигэр кылгастык информацияны Алена Ивановна Семенова биэриэҕэ. Биһиги финансово-казначейство управление салайааччыта. Үтүө кээннэ убастабыллаах прокуратура олохтоохторо. Оттон тутуу сфератыгар уонна тутуу сфератыгар кылгас информацияны биэриэм. Биэрэ техника дьоно, техническая дьоно кылгас чуолкай оҕус Так, федеральный уол биһиэхэ үс бакылайында федеральный уоллаахпыт, онно основной объектын Мархамос киирдэ. Күн бүгүн тохтообокко эрээри Түүлээх муостата тутулла турар. Бу ааста диэри основной опоралара бүтүөхтээхтэр. Инньэ күһүн Түүлээх муостата үлэҕэ киириэхтээх. Аны 2 30 километрдаах Дьаархантан Ньурбаҕа диэри 30 километрга 15 километрдаах уолун уол асфальлааһыҥҥа дороги Саха уонна биһиги бэйэбит төрүттэбит Ирина Тодор контракторынан баттастылар. Так, Дьаархантан Улуу Сыһыыга диэри дороги Саха Так, умата миллиард оҥоһуллалаах, 15 километр асфальтаах. Онон туһуттан көрдөххө, 1 километр асфальтирование федеральный суол диэн эт тонна. Эт тонна тахха миллион. Так, Кочаттан Дальнай Бояга диэри биһиги бэйэбит тэрилтэбит Риг Автодор эмиэ 1 миллиард курдук ууммаҕа 15 километр суолу асфальтаттах. Салгыы Лүкүкэн муостата бу контрактары кинилэр кэннир 2 тыһыынча 2 тыһыынча 21 сылга үлэҕэ киириэхтээх. Дальше 2 тыһыынча 21 кыһылгантан быйыл проега бүтэр госэкспедиционнааһыахтаах улуус ыытар почета диэн. Инньэ 2 тыһыынча 21 сылга салгыы бу улуус куочай инньэ 2 тыһыынча 21 сылга биһиэхэ кимтэн Дьархантан Дальнай Байаҥа диэри федеральный холбутугар асфальнай диэхпит. Дальше Түүкээн мостата киирдэҕинэ Балыктан дальше Түүкээнтэн Дьархаҥҥа диэри уол асфальнай барыаҕа. Так, муниципальный холларбытыгар өскөтө федеральный хол 120 километр буоллаҕа, федеральный холларбыт 430 километр биһиги моонньуутугар буолларан моонньуутугар үгүллэн олорор. Так, бу 430 километры көрөөһүҥҥэ биһиэхэ акцизтан киирэр үппүт, бензин атыылыттан акцизтан киирэр үппүт 12 миллион көрбүт. Инньэ гынан биһиги 12 миллион иһигэр бу 430 километры дьэ хайдах эрэ гынан көрбүт киһи диэбит хордуна сатыыбыт. Онон да биир километр төһө тиксэрэ уоттаан где-то Үүбэччэтэ биир километр уол көрөһүн. Федеральный уол көрөһүнэ биир километра аҕыс сүүсэ кэтэрит. Инньэ гынан өскөтө федеральный уонна муниципальный уол хас да дьалларын көрдөххүтүнэ дьэ примерно үүбэт үөччэлээх бу көрүллэр уол уонна 800 көрүллэр уол диэн хас да дьаллары хайдах буолуохтаахтарын бэйэҕэ уже искитигэр билэгэ иһиттээх. Ол гынан баран биһиги бу бэйэбит муниципальнай буоларбытыгар өрөмүөн өттүгэр үлэлэһэ олоробут. Ол курдук атын сыһыы хайыбыт суолугар биэн километрга биһиги партнер тэрилтэни кытта концессионнай үбүлүөй түһэрсэн 306 мөлүйүөнү 306 мөлүйүөннээх контракт түһэрсэммит үлэлэһээдьэбит. Кини үс сыл устата уолун оҥоруохтаах, өссө түөрт сыл көрүөхтээх. Биһиги бу 306 мөлүйүөнү сэттэ сылга 18 мөлүйүөннэр кинигэ төлүөхтээхпит. Оттон билигин бу уол килэрэ быйыл иитиэхтээх, уонтан 12 километр курдук уол гравийданара хаалла. Основной уолун земельная полосатын оҥорон бүппүтэ. Биһиги пока кинигэ 36 миллион 36 миллион төлөөн оҥоробут. Та быйылгытын эмиэ бу сотору Быйыл үлэтин быйыл эмиэ төлүөхпүт. Так, маны таһынан бу тэрилтэни кытта биһиги чааһынай, муниципальнай чааһынай биир быһыытынан Маалыкай хатыы буолугар 106 километрга 112 миллиоҥҥа дуогабар түһэрсэн олоробут. Манна кини икки тыһыынча икки сыл устата үлэлээн гравийдаан үлэҕэ киллэриэхтээх. Онтон дальше үс сыл устата бу уолун көрүөхтээх, истиэхтээх, итэриэхтээх. Биһиги бу 42 мөлүйүөммүтүн 5 сыл устата төлүөхтээхпит. Оттон бу 26 километрдаах буолтан 12 километрын быйыл оҥорон бүтэрдэ. 14 километрын отто ааспыт сылга оҥорон бүтэрдэ, 14 километрын быйыл оҥорон бүтэриэхтээх. Онтон биһиги основной буолбут билигин Маалыкай өттүгэр Марха муостата тутуллубутунан основной күүс барыта Хатыҥ Ыһыы Кииров Чуукаар быһыттаах Маалыкай өттүгэр быраҕыллан олорор. Манна да биһиги ааспыт сайын үс хаамар куоҕар үс улахан турбаны түһэрэммит ыарахан техника ыһырыытын хааччыйдыбыт. Арай ити күһүҥҥү улахан ардахтарга Адьан аһырытта, ырыы тохтуу ырытта уонна аҕатыгар барытыгар айаны быһа сплошной тяжелая техника, 60 тонналаах техникалар быыстала охырыылара хааччыллыбыта. Так, быйыл биһиги бу федеральнай программаҕа Ньурба үлэ буолан киллэрдибит. Манна буоллаҕына 402 мөлүйүөнү федеральнай бюджеттан кэлэр. Үс анаан көрүҥ федеральнай бюджеттэн үбүлэнэр буоллар хайдах үбүлэнэллэрин. Так, Ньурба үлэ ити үөһэбит үс аҥаар километр федеральнай бюджеттэн проект быһыытынан көрүллүбүтэ төрдүн 2 миллион. Ол аата биир километр 10 миллион, 10 миллионтан тахха, иннигин отто бу федеральнай пуону кытта почти тэҥ хастайалаах буолуон Биыл биирдии километр иккини мөлүйүөнүнэн балтаралыы мөлүйүөнүнэн үлэлэһэ олорор. Инньэ гынан эмиэ холобур биһиги дьоммут боростуойдук аныыллар. Маалыкай буола федеральнай буол курдук буолуохтаах. Маалыкай буола федеральнай буол курдук гынар буоллахпытына биһиги биирдии километры 15 миллион ороскуоттуохтаах. Онон биһиги хайдах баарынан ырыы таххарын курдук ити иккили мөлүйүөнү, биирдии мөлүйүөнү ороскуоттааммыт оҥоролоро таһастаайата эмиэ оннук буолар. Оскуолалар тутууларыгар билигин оттон бэйэбит хаччыбытыгар, алмаастар хаччыбытыгар Чаппанда уонна Чуукар 105 миэстэлээх оскуола сааттарын тута сылдьабыт. Чаппанда оскуолатын иккитэ чөһүүбэлии сылга киллэрэ былааннабыт, Чуукаар иккитэ чөһүүбэ сылга бүтэйэр сылларыгар бу биһиги республикаттан инвестиционнай программаҕа холбоһон турдахпыт, инвестиционнай программа халга киллэриэхпиттэн үлэлэһэ Та маны таһынан үтүө дьыала хамсааһын Таһыҥҥа Үөдэйгэ 10 уонна 25 миэстэлээх оскуола саада эмиэ тутулла турар. Быйыл свайнай үлэтэ бүттэ. Ааспыт сылга быйыл олоҕо бүтүөхтээх. Быйыл оттон бэйэбит харчыбытыгар Күндээдэ оскуолатын тутуутун алгыахпыт. Ол гынан баран алгыттар ити Николай Иванович как раз Күндээдэ оскуолатын тутуутугар Министерство экономики харчы көрөөрүн үллэһэ барда. Итиннэ биһиги икки, үс министерствоны кытта үллэһэ сылдьабыт. Скорее всего, табыллыы дэһэ аналаахпыт. Дальше биһиги бэйэбит үппүтүгэр проега иһиттэҕинэ госэкспертиза аастаҕына байааҥҥа үс миэстэлээх оскуола. Онтон Этэргэ дылы проега оҥоһуллуохтаах түөрт сыл буолла да хас түөрт сыл устата проектынан баран былырыын отрицательнай экспертиза ылбыта. Ити биһи оттон биһиги реально былырыын хаҥан бу билиҥҥи команда көстүүллэ. Онон билигин уже ол отрицательнай экспертиза ылбыттарыттан кытта атын чахчы тутуллубут Кимиэхэ Дьокуускайга 253 кварталга тутуллубут оскуола проегын салгыы көннөрөр привязкалаах госэкспертиза ыытын үлэлэһэ дьабыт. Икки тыһыынча уон сыллаахха бу оройуоннарга оскуолалар тутууларын очереднаһа уонна бэрэ ханнык оскуолалар киириэхтээхтэрэ диэн президент Ил Дархан укааһа тахсыбыта. Ол укааска Ньурба куоратыгар икки симена Набуоханат туһугар 500 миэстэлээх оскуола тутуллуохтаах диэн маны биһиги вертолетка абыланыа диэн быйыл проегын хаҕалыыбыт. Кини хаҕалыырын икки тыһыынча иһиппит кыһылтын аҕалыныахтаах инвест программа тиийиэхтээх бюджет ылбытыгар. Онтон икки тыһыынча үс сүүрбэ сылларга Манчаҕар Маар оскуолалара бааллар. Былааҥҥа республика инвестиционнай программатыгар. Оттон дальше атын тутар буоллахха биһиги уже бэйэбит тутар. Десантар тутуулара чугаһаата. Почти бу былааннаммыт десанттары бүтэрдэхпитинэ нэһилиэктэргэ барытыгар десанттардаах буолуоҕа, саҥа десанттар. Ааспыт сылга Күндээдэҕэ биир миэстэлээх десанты биир сылынан тутан киллэрдибит. Быйыл буоллаҕына алдьархайдаах оттон улахан кыттарыылаах үлэҕэ киирэн турабыт. Бу 280 миэстэлээх детсад федеральнай программаҕа киирэн турар. Инньэ гынан икки тыһыынча былыргы үлэтэ бүтүөхтээх. Билигин отто биир сыбаайа хааллан турар гынан баран 15 сыбаайа кэллэ. Билигин өссө таһыыта бара турар, 200 тахса сыбаайа түһүөхтээх. Талонньу маҥнайгы күнүттэн сыбаайатын аайыны хаҕалаан Улуус сыбаайата оҥоһулла бүтүөхтээх. Оттон дьэ декабрь ыйга бу десант үлэҕэ киириэхтээхпит. Боотурга билэн Дьиикимдэҕэ 35 миэстэлээх десант үлэҕэ киириэҕэ почти почти бүтэн эрэр. Билигин отдел үлэлэрэ бүттүлэр. Маарга сыл бүтэһигэр 35 миэстэлээх таас десанты үлэҕэ киллэриэхпит. Икки тыһыынча биир сылга эһиил Хаҥаласка 35 миэстэлээх десант Тутуллан үлэ киһиэхэ, оччоҕо биһиэхэ Антоновка эрэ улахан дьассаат тутарбат хаалар. Да кулууптар тутуулара бара турар. Бу аҕыйах хонугунан февраль ыйга 107 тонн миэстэлээх Палакайга кулууп үлэҕэ киириэҕэ. Бүгүн оттон заключительнай инспектирование гасын инспектора бэҕэһээ бүгүн бэҕэһээҥҥиттэн үлэлии сылдьар. Бүгүн көстөн кэпсэттибит. Олунньу 14 күнүгэр окончательное заключение положительное биэрэбин диэн буолла. Өскөтө бу үс түөрт замечание баар, ол замечаниены оҥордохторуна. Инньэ гынан биһиги февральга спокойно үлэҕэ киллэрэр кыахтанныбыт. Антоновка үс миэстэлээх кулууп тутулла турар. Бу үтүө дьыала чэрчитинэн быйыл ахсынньы ыйга үлэҕэ киллэриэхтээхпит. Быйыл эмиэ бу Антоновка 105 миэстэлээх таас кулууба толоҕоһо тутуллан бүтүөхтээх. Икки тыһыынча биир сылга үлэҕэ киириэхтээх. Спортзалларга быйыл оттон ити Антоновка спортзалын 9 ыйынан тутан киллэрдибит. Билигин документацията хаалла. Ол документация кэмигэр уже оройуоҥҥа бэриллэн турар. Онтон оройуонтан бу спортивнай оскуола бэриллиэхтээх. Ол документацията иһитирэ хаалла. Бу спортзал 18 тонн размердаах. Иккис зала боксерскай зал, үһүс зала фитнес. Аэробика зала. Үс заллаах игровой зала международнай стандартка ханнык баҕарар международнай таһымнаах күрэхтэһиини ыытарга өттүллэр. Эһиил Күндээдэҕэ кыра спортзал тутуллуохтаах уонна үлэҕэ үтүө дьыала чэрчиттэн эмиэ спортзал тутуута аҕалыллыахтаах. Онон да тутуу өттүгэр үлэ барар, атын өттүн Алексей Михайлович Пятин дакылаатыгар таарыйбыта, улахан өттүн уонна дьиэ өттүгэр, переселение өттүгэр. Онон Уһуктан көрдөһөбүн, наһаа уһун буолаары гынна. Алена Ивановна информациятын хандар көрүн тохтотуохха диэн буолла барда. Итак, бюджет, туг экономика вопростарыгар оттон отчуоппу барыта сайтка баар. Барыта хаһыакка таххар, оттон вопроса кириэккаймат. Өбүлэҕит? Чэйиҥэ доҕоттор, ким боппуруостаах буолан тураммыт микрофоннар бааллар, үс микрофон. Ити бэс атаҕар иккис комплекс ыанарынах ферматын тутабыт дии. Оттон бастакыга даҕаны туох этэ дии. Ууһуох буолан бүллэбэттэн уу таһаллар этим. Билигин туһунан хаачыйаары ол 200, 300, 400 сүөһүнү бодобуосканан таһаартынаан. Блин, бодобуос, хотон барыта бодобуоһунан олорор. Уонна ити крахмалбыт комплексата суруга бүттэ, износ барда. Онон иккис хотон булгуччу наада буолла. Саҕайда барыларын биир тутан, биир дьаама иилэстэн, итиннэ үчүгэй дьиэ тутан дьоннору олохсутар былааннар элбэх. Дьиикимдээҕи быһыылаах. Уонна этиигэ киирэрин Аан мин 19 сылга тутуу барбытыгар сэргэхсийэн турар сылдьабын. Үөрэн. Холобур ити эргэ ыскылааттар көтүллэннэр дьэ Ньурбаһаамай кырыһыллай миэстэтигэр драмтеатр тутуллар буолла. Уонна мин 1906 сыллаахха ити Кэскилгэ сааттан алтуоһун ынырар түгэр оскуолаҕа кэлбитим. Билигин ол дьыссаатыбыт ити Амакинка бастакы баанньыга билигин турар. Эттэ, үлэлии турар. Онтон дьэ кыбаайы түстэ дииллэр, онон киһи үөрэр эрэ. Онтон быйыл киирдэҕинэ онно миигин ыалдьыт быһыытынан ыҥырара дуу? Хатаан Аны туран Ити истибиппинэн музей государственности тутуулар дииллэр. Ону урут да эппитим, билигин да этэбин. Музей государственности Антоновка тутуман хэп буолла. Музей да библиотека даҕаны Ньурба кытыытыгар барда киһи ыһыддьыбат. Хэп онон музей государственности ити Ыстапаан Баһылайап памятнигын утары эргэ райком партии уонна ити музей буолан турбут сирин миэстэтигэр тутур. Көрдөһүүм оннук. Ньурбалар да ону өйүөхтэрэ дии. Аны туран, иккис этиим диэн маннык. Кыайыы 75 сыла буолар. Улахан улахан өрөгөйдөөх бырааһынньык. Бу бырааһынньыкка баар буох геройбут Николай Николаевич Чусовской Уон ылыннараат диэн сөптөөхтүк күүс сааһын бэлиэтэммэтэҕэ сөптө. Ол тоҕо бэлиэтэммэтэҕэ биллэр, бастакы ойоҕун кыыһын кыыһа штыровка хуруйан бу бырааһынньыкпытын ыһан кааспыта, эһиги бу бээкиҥҥит биһиитини киллэрбэтэх байыанна архыыпка үлэлээн диэн. Биир мөлүйүөн ыстарааптатабын диэн биһиэннэрэ тохтоон хаалбыттара. Онон быйыл Кыайыы 75 сыла биирдэ эрэ кэлэр. Онон Калуга куоракка бастакы ойоҕуттан кыыһа олорор, сиэннэрэ Москваҕа олороллор, иккис ойоҕуттан уола Москваҕа олорор. Онон Кыайыы 75 сылын ыһыаҕар бу дьоннору ыалдьыт быһыытынан ыҥырыаххайыҥ, эптэ Ньурбалар. Ол иккис этээһиним оннук. Ыйытыы этии буолбатах этиини кэлиитэ. Туох наһаа элбэх баҕайы үлэ барбыт, но бу Ньурба куоратыгар сыһыаннаах. Холобур буолана ити Владимир Владимирович Путин посланиетыгар туохтаҕына борьба с бедностью диэн уонна Ити билигин хас биирдии киһи олоҕо тупсарыгар улаханнык үлэ барыахтаах диэн этэллэр. Ол оннук да биһиги эһиги Ньурба олохтоохторо истибит курдук биһиги улууспут дьаһалтата үрдээх сүдүк үлэлиир. Ол гынан баран мин биир икки вопростаахпын. Бастакы вопроһум диэн буолана Биһиги дьиэ хаарбах дьиэлэр олоробут. Мин 2007 сыллаахха бэйэм отой атахпынан убайааны бартын кэрийэн дьиэлэрэ бартын хаарбах туруктаахха киллэрбитим. Оказывается, биһи бэйэбит дьиэлэрбит хаарбахха киирбэтэхтэр бу быйылаҕа биллим холобур. Переулок Чусовского 41 киирбэтэх, рядом турар холобур киирбит. Уонна ол итинник уонна буолан холбуралааты харбаха киирбэтэ хадер гынан итинниккэ туох баар эбит мэрияҕа вопрос был итаасытырыгы мунньака кыдьыбатам онон кылтаан ити биһиги опсенан очерет бар куоракка Ньурба очеретыгар ону холбур буолна кыдьаҕастар бааллар 12 саастаахтар 15 саастаахтар вообще кыдьаҕастар хэттон сыллаахтан ивеске хаҕыттан очерка тургуччуннар бааллар Ол хааппыл биир да хааппыла хаҕарыйын көптөөх оруктар. Ол билиҥ кэтэһэллэр, онон буолла мин санаабар итиннэ эһиги эмиэ толкуйдуохпутун наада буолуо программа курдук холборо бу Ньурба олохтоохторо бу дьон олохсутааһыҥҥа холобур дьиэ тутааһынын холобуралаата уочаратынан. Дьиэ тутааһыныгар холбуртуора көрүөххэ наада буолуо программа дуу бу мэрияны кытта Ким Александр Игнатьевич уонна Ким Алексей Михайлович вот итини бииргэ үлэлэһэн онно Анна Михайловна Макар Семенович толкуйдаан онно манна общественность үлэлиэхпитин наада буолуо диэн итиннэ наһаа элбэх киһи итиннэ проблемалаах Онутун ол ити бастакы боппуруоһум, онтон ыйытаһыным уонна туох көрүүлэрдээхтий баардар иһин билбэккэ сылдьарым буолла. Иккис боппуруоһум буоллаҕына туох диэн бу биһиги убайан 2010 таһылаахха биһиги туох киириэх буолбута. Ити дьиэлэрбитигэр ити убайаҥа холобур буолана благоустройство киирэн водоснабжение киирэн турар биһиги за водоснабжение төлүү турабыт хаччыһыаналаах баар Ол гынан баран биһи тех тех вода кэлэ турар дьиэбитигэр бу тех вода биһи подвоһунан олоробут Ол буону биһиги ЖКХ-ны бартын ыйытаһатаатыбыт уже соседтарбыт миэхэ эрэ эрэнэн олороллор уу кэлэн биһиэхэ хөптөх буолбут. Ол аата биһи техническая вода диэн балалан төлүү олоробут. Биһи буолна хаатар өрүстэн даҕаны Алексей Михайлович өйдүүгүн биле Вроде басикашана туох Ол ты ханна тиийдэ вообще? Ол миһэ кэлиэхтэн. Итики вопрос. Этиибин кэлин этиэхтэн. Так, Ильма Никитьевнаҕа эппиттим. Пока 2022 сылга биһиги республикабыт автономия ылбыта 100 сыла буолар. Онно биһиги оттон бары Ньурбаттан төрүттээх дьон-сэргэ, салайааччылар, нэһилиэнньэ өттүттэн бу этии киллэрэн турабыт республика салалтатыгар. Бу республика автономиятын, государственноһын бөҕөргөтөөһүҥҥэ, туруорсааһыҥҥа турууласпыт дьоннорбуттан Ньурбаттан билигин биһиги ааттаппыт олбуччу киһи бар. Олорун бу суолталаан Ньурбаҕа государственность музейын тутуохха диэн туруорсуппут икки сыла буолла. Онтон бастакы тугунан биһиги оттон Октябрьскай нэһилиэк диэбиккит баҕа билигин ол боппуруосуттан биһиэхэ күүс-көмө буола сылдьар Федосия Васильевна Габшева норуот депутаттара Антонина Афанасьевна, онтон Дөссө иһирэ уота баарылакка сылдьар. Бастатан туран биһиги республика халтатыттан бу музей государственный тутааһынын улууска сөбүлэһэллэрин бастаан ыллахпытына, ол миэстэтигэр быһаарсыахпыт. Эптэ. Так, кимиэхэ Наталья Михайловна эппиэттиибит? Этиннэ була били второй подъем это Макаревич. Второй подъем это тубая баллараттан били дипи таһына. Ону ол бу хаалан биһа чутаҕы 15 сылга улуус туттарбыт бириэмэтэтэ биһиги була мэрията 300 тыһыынча турабыт. Ол ханна тиийдэ баччааҥҥы бу ЖКХ Россия Спас. Оттон город Ньурба ылбытабыт да, ылбыккыт он. Бискоза турар да. Ханна бар Документацията соҥоһуллан бүтэлик. Вот, оччоҕуна там рабочем порядке быһаарсыбыт ону. Онно рабочем порядке. Рабочем порядке быһаарсыбыт, онтон ди уже город полномочий киниэхэ эһиэхэ давай бенертаппыт. Бастаан биһиэхэ онтон Вот, республика. Иккис тула ханнык этэй? Дьиэ тутаһын Элбэх нэһилиэк холобура мин бэйэм сэттэ нэһилиэк группабынан наһаа элбэхтик активно бааты кытталлар эбит дьоннор радио приемҥа олонно хаамай улахан вопрос социальный вопрос хаамай элбэх тыыл бэтэрээннэрэ барахсаттан дьиэ көрдүм Дьиэ. Оҕолоро эһиэтэн аҕалаллар. Биһиги ийэбитигэр, аҕабытыгар благоустроенный дьиэтэ баар диye. Хомойуох иһин жилфондады бу куорат болломмут Куоракка дьиэтэ Икки уочарат бар. Федеральный уоргана. Улучшение жилищных условий, постановка на учет бар. Урут бала түөрт уочарат баарата. Хебецке хааларда. Билигин буоллаҕына 15 сыл, 16 сыллаахха хокуонтаахха икки эрэ уочарат хаалла. Биирэ уопсай уочарат, биирэ буолан инбэлииттэр кэллилэр. Ол онно буоллаҕына инбэлииттэргэ буоллаҕына по коду заболеваемости первоочередной диэн баар, онто уопсай уочаратынан мин билэрбинэн 300 тахха уочарат киһи бар буолтар да. А? Наһаа элбэх уочарат. Ону биһиги өйдүүргүт буолуо, били 16 уһэтэ сылларга 13 диэни сыыһа барбытын биһиги мэрияҕа 12 диэтин төннөрбүт быһыылаах да хаһан төннөрдүбүт. 13 квартира, ну бу куорат дьаһалтата көрөн. очередниктары көрөн ол дьиэлэр биэттилээн эрэллэр. Ол иһин буоллаҕына мин хатаанньа биэрэ сылдьабын. Бэйэм үлэттэн бу туһаннаах специалистарга улууспаларга уже бириэмэтэ кэллэ быһыылаах Макар Ильич. Аҕам хаастаахтарбытыгар, кырдьар хаастарыгар толору хачылла дьиэни или Ньурбаҕа, или по месту улахан нэһилиэлээх муннарбытыгар. 86 квартира. Ну, в виде социальной найма бэриллээһинэ буолуон сөп. Социальный найм onun иһин буоллаҕына бу ити решение биһи ылыныахтаахпыт. Ньурба улууһа кыра да буола тастан киирэрүттээх. Биһиги аҕам хаастаахтарбытыгар тыыл бэтэрээннэрбитигэр олороллоругар благоустроенный дьиэни. Но без права приватизации социальный найм. Чэйгэрэ вопростары, этиилэри. Здравствуйте. Как житель квартала энергетик, у меня вопрос по мусору. По всей Нюрбе бегают две мусоровозки, из которых одна машина износынан умаян хаалбыт. Биир массала. Он тогда износынан уже час фото көрдөнөр мусорбут вообще дьиэ баран 180 точканы ылалар. Ол биир эрэ массыына. Ону дьимас мусор туһунан хайдах чааһыгар холобур 97 рублей по прописке с каждого человека былырын перерасчет оҕолонор завод ылбыттар. Онто били мусорбут хайдах буларый? Точкалары биллэн, массыына хайдах үлэлэрэ буолуй? Это полномочия имени булар быһытан мепетил буолар да мусанный только. Родовар канта информация билер билбеппет ору үс тоҕуһун точка диэн эти туоҕус информация тын молодецтар барты билер масына вот эми маян хаалбытын Палестинкит манна чөкөппүт. Билигин туох диэн биһиги эдде боллаҕына иннибитигэр туох эрэ хараҥа баҕайы түннэрбит буоллахпыт биһи биэхэ буолар туохтаахпыт эрэл кымнаахпыт тоойдохтуна бу улуус таһымыгар Артуянович таһымыгар игин кэпсэтии барбыттара били хаҥа техниканы лааһыҥа онон булан биһи бюджетный заявка было биппыппыт онон туох лизинг быһыытынан кыралыы да хаччыһылаайы көрөбүтүн сөп диэн билигин кэпсэтии бара турар ол көрүҥнэҕинэ булан биһиги уже билигин лизинг киирэммит хаҥа техника ыллахпытына уже хабыллыахтаахтар Онто мусор бүгүн күнүгэр буоллахына биһи бүгүн эми минниги массыына ыттыбыт. Соһуллан биир массыына кэлиэхтээх мусоровоз. Ол икки массыына холбоон биир массыына гыннахпытына эми күүрэр аҕыйах бириэмэ хылыйын курдук күүрүөхтээх. Үчүгэй биһигин күннээҕи проблемабытын быһаарар. Атан бүгүн күнүнэн биһиги ити биир хомотох массыынабытын иккис мелан таһаардыбыт. Асырда алтаттан хаҕалаан түүнэ ыйыллар. Оннор гыннахпытына итиһэ кыахтаахпыт. Просто бүтүп туохтарынан кэпсэтиэ. Доктора? Роллурум. Так, мен боппуруонаттан отчеттарга хараттым нэһилиэктэргэ. Онно элбэх киһиэхэ, конечно, дьон дьон да этиннэ, вопрос да киирэр. Биһиги бес сокуйбуттан наһаа элбэх ыйыталлар. Хас нэһилиэк аайы талбыта, хаччы тиийбэтэ диэн. Били сол вопрос Артур Ивановичка буолла. Аны бэһээҥҥи мунньахха эппиттэринэн уже быйылгы бесокой тиийбэт уже хоттубут диэн буолла. То есть төлөммөт диэн да. Үкке. Эпте. Иби вопрос. Иккис вопрос буллааны аттан бэйэм хааҕа билиһиннэр буолар киһи буоларын быһыытынан нэһилиэктэргэ ититии боппуруоһугар киллэрээһин элбэх пакем ыйыталаһар. Ону биһиги токулуор оройуонтан туох даҕаны дьайыы суох. Ону тоҕо оройуон таһымыгар биһиги маны планомерно былаан быһыытынан киллэрэммит ыалларга ититиини киллэрэри оройуон тобиэтэр ылмат эппиэтинэһинэн. Маннык эппиэтинэс буолбатын көмө дуу, туох дуу дьоттон тура программа оҥорон дуу. Ити этэр дьиэлэрбитин холобур 10 квартиралаах, 16 квартиралаах дьиэлэри оҥороҕун ыарахан оҕус буолуо, онон дьоҥҥо дьиэлэригэр ититиини киллэрэр ордук боростуой буолуо диэн. Бес сокковой диэн ханнык даҕаны улууска хылга личное подсобное хаһаайыстыбаҕа үүккэ лиитэрэҕэ хаччынан ханна да биэрбэт. Ити Ленскэйгэ кэнники Жумар Абильманов мин коллегам биһигиттэн опыт ылан баран. 400 эрэ ыанар ынахха ити биэрэ олорор. Иэсэгэ 400 эрэ ыанар ынах баар. Табаарыс. Биир ымтыы саагар кэлин бу. Биһиги буолла уонаҕа сылга Ньурба улууһун депутаттарынан баһаарынна 15 бөлүөн диэбиппит. 5 сылковой. Онтон арай дьонно бу туттара киирэн бардылар. Били республиката 35 кэлэр, уону буоллаҕына перерабочий биэрэр, чордон 5 плюс 5. Биоһону кой буолла, үүттэрэ. Дьон туттаран киирэн барда. Арай көрбүппүт таһынан тахан хаалбыт. Хыл бүтээри финансистар көрдүлэр, арай 19 бөлүк буолан хаалла. Оны биһиги 19 сыл хаҕыллыыта атын оннук этэ түөрт бөлө эбии биэрдим. Ол иһин хатан биэрдим. Если биһиги улууспун яна быһаарбыппыт үүккэ бес такое литра биэрэ булах 15 миллион быстыбыт уонна бүттэ. Ол бэйэ тохтообута. Бүттэ все республика. Онон тоҕо биэрбэккиттэн дьону буккуйма. Мин эппитим 15 миллион туттаран бүттүлэр, квота бүттэ, все. Ити бастакы. Иккиһэ буоллаҕына, хөпкөттөн сеньор. Баччааҥҥы дылы Ньурба улууһугар единая политика буолла. Подключение частных сектора. Бүгүн Хадаанньын хасыардаах ыстаапа одурка Макар Хренеска Хадаанньы билим мунньахтыктарбыт. Биһиэхэ наһаа элбэх этэ. Биир нэһилиэккэ үс туох баар поставщик тепла. Дьон буккуллаһа музыкаға биэрэн дуу, арыылаха барабын дуу. Электричество холбоно сылдьаллар. Хорулаҕа буоллаҕына ыаллар музыка холбонолороллор. Он электропле икки көрүҥү дьыллар. Тоҕоннук буолуохтаах. Ол иһин бары единая политика баар буолуохтаах, дьону ыллаҕына быһаарсыахпыт бу күннэргэ Чикачев кэлэр, ГУПЖК халалтата Ньурбаҕа. Онно биһиги туох баар поставщиктары ыҥыран эмиэ ол үбэлэһиэхпит. Итиннэ уже токкуй баар, хайдах эдэрбитин уже тубулааннык. Макар Хаминевичтаах үлэлэһэрин. Үтүө киһинэн күндү мунньахха мустубут Ньурба олохтоохторо Алексей Михайлович уонна олорор бары кини улуу дьаһайан олорор табаарыстарга маннык үөрэ көстөн наһаа үчүгэйдик иһиттим бу быйылгы сыл үөрэҕирии сылыгар анаанна диэн Мин үүрбүнэн 2010 сыллаахха республикаҕа учуутал сыла диэн биллэриллибитэ ол кэнниттэн онтон учууталларга наар мөҕүү этиэри курдук быһыылаахпыт. Манна ылан эттэххинэ кинилэр ииппэтэхтэр, кинилэр көрбөтөхтөр, кинилэр тугу гымматахтар диэн. Онон быйылгы ыал үөрэҕирии сылынан биллэриллибитинэн сибээстээн биһиги наһаа элбэҕи эрэнэ күүтэбит диэххэ. Ол гынан баран бу отчуоттан иһиттэххэ оттон үөрэҕириигэ аналлаах диэбит курдук элбэх иһин туһалаах биһи санаабытыгар оҥоһулунна диэн холобура бэйэбэр бу бэлиэтини уһуннум оптоволокно холобура киирбит эмиэ биир үчүгэй тоҕо биһиэхэ интернет игин үлэлээһинэ хамсааһына үөрэхпитигэр биир сүдү күүс буолар диибит истэн ааспыт элбэх оскуолалар детсадтар тутулуннар диэн только бу Макар Семенович этэригэр мин олой хайда эрэ эрин ахан истибитим бу Куоракка 500 киһилээх оскуола тутуллара третий школа буолар диэн аат истэһэ истибэтим. Биһи умайаммыт үһүс иккис оскуолаҕа ыалдьыт буолан олорбуппут үйэ буолла. Только бу Алексей Михайлович киргинаха эрэни ханаабыт, той кини биһи учредитель эрэ буолта, хотаһынан биһи оскуола попечителя. Онон именно бу Бэртан эмиэ Петр Петрович эмиэ постоянно үлэлэһэр, хамсанар, онон күн бүгүҥҥээҥҥи дылы мин билэрбинэн эмиэ биһи оскуола тутааһынын ыксатарга үлэ бара турарыттан наһаа үөрэ истэбит саныыбыт диэххэ оннуттан биһиэхэ учууталларга иитэр такыйар дьоннорго бу драм театрбыт Эмиэ тутуллуо диэнтэн эмиэ үөрэбит-көтөбүт уонна музей үлэлээн барбытыттан эмиэ үөрэбит. Ойуурун биһиэхэ эмиэ үлэ күүс, күүс буолар уонна спортзаллар аһыллыбыттар. Инньэ диэн туран мен өссө тоһоҕолуохпун барабын үөрэ иһиттим бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэннэргэ оҕолорго биэс сокуобайдаах билим толуон баар дии Ол киһи оҕолорбут төрөппүттэрбит наһаа кэтэһэллэр. Ону элбиэ диэнтэн барыларыгар киирэр эбитэ буоллар диэн баҕа санаабын тиэрдиэхпин баҕарабын. Били пока оскуолаттан квота курдук аҕыйахтыы буоллаҕына билим барыларыгар киирэрэ буоллар диэмин наһаа кэтэһэбин уонна биир аҕыс квартиралаах эдэр специалистарга дии диэн дьону учууталларга анаан диэн эдэр учууталларга диэн анаан кэлэр эбитэ буоллар өссө специально тутуллар эбитэ буоллар диэн эмиэ баҕа санаабын этиэхпин баҕарабын. Уонна этэн аһарыахпын баҕарабын лааҕыр киэнигэр биэс стационарнай лааҕыр киэнигэр үп-харчы көрүлүннэ диэн дибут да лааҕыр боппуруостара биһиэхэ эмиэ тыын биир боппуруос тоойуохман сайын оҕолорбут сынньаналлара. Хаамый наадалаах. Онон бу Ньурба оҕолорун анаан үчүгэйдик элбэҕи өссө төгүл көрөргүт буоллар диэн баҕарабын. Онон да биһи билэбит бэккэ диэн бу учууталларга иһи холоро бу көрдөрөн аһардыгыт эдэр специалистары биһиги оҕолорунан хотунан илдьэ үөрэттибит диэн оннук курдук оттон учууталлар эмиэ бараллар гынан баран өссө даҕаны аҕыйах баран билиҥҥи үөрэх сайдыы уларыйар тэтимэ күүстээҕэр санаан учууталларга өссө элбэх итинниги көрөргүт буоллар диэн бэккэ баҕа санаалаахпыт диэххэ. Уонна оттон оҕолорго профориентационнай биһиги тэтимииннэйинэн Санкт-Петербургунан иһин ыытааһын баар. Только оннук өссө ыһыырыылар элбииллэрэ буоллар уонна аҕалааһын эмиэ манна оҕолору учууталларга үөрэттэрэр специалистары аҕаларгыт бэйэҕит суоппутугар дьикти аҕаларгыт элбиирэ буолла диэн баҕа санаа баар. Инньэ диэн туран өссө биир вопростаахпын. Земский учитель диэн билигин программа баар бытта. Итиннэ биһиги Ньурба улууһа үчүгэйдик үлэлэһэн билигин Отон халлаан кырдьыга сүүрээҕэ английский тылын учууталыгар кэлэр диэн баар. А так Ньурба улууһа элбэх учууталларга, кадрдарга наадыйар. Ити боппуруоска өссө туруорсаҥҥыт элбэхтик үлэлииргит буоллар, биһиэхэ земский учителинэн эмиэ учууталлар кэлэллэрэ буоллар диэн бэрт баҕа санаалаахпын диэххэ. Инньэ диэн туран бу Год образования буолбутунан сибээстээн, оттон биһи көрөрбүтүнэн учууталларга уонна оттон оҕолорго сайдыыга аналлаах элбэх үлэ барбыт диэн саналыахпын баҕарабын. Уонна оттон ити баҕа санааларбытын этэн тураммыт бу хамсааһын баран оттон холобура сыаналарым өтө улатан биһириибин диэхпин син да. Инньэ диэн тураммын оттон учууталларга анаан бу араас год образования диэбит буоллаххытына элбэхтик оскуолаларга итиини эмиэ киллэрэргэ уонна оҕолорго үүнэлэригэр санаталларыгар элбэх. Уонна то третья школабытын ыксатаргытыгар диэн баҕа санаатым. Мин хайыам вопростары иһиттим уонна түмүк тыл барытын этиэм дии. Эппэтта. Так, дальше вопростар. Вопрос Лөхпүт кыаллыбайча. Не болланы те бу хаҥасыннар. Ити ибе манчаатын төрүттээн землякпыт Семен Василий Васильевич, доктор технических наук, профессор Московского авиационного института, мобильный установка айан турарда. Он лауреат государственной премии был. Интархан кели сүүстүн жыл бутар. Онно ол кини оһох айбыт этэ. Твердая хотурумата. Оны Жиганскайга уонна били Дьокуускайга үлэлэтэ тураллар диэбит. Оны ген туһаммыт киһи диэн. И ол сен ити киһини олох туһаныахха баар да миэнэри. Дьиҥнээх изобретатель, рационализатор киһи манна олорон диэххэ баар этэ. Мен куруйсабын. Потом бу Алексей Михайлович поддержка ылылар ааспыкка били наградной барбыта гынан барынча пока имнен турарбыт да. Ити курдук оны боллана таар этиэх баҕарар оны Музей государственности Ньурбаҕа буолуохтаах, тоҕоттон укка буолуохтаах. Алексей Михайлович кини буолла музейдары бэйэтэ олох Антоновка үлэлиир олох бэйэтэ выставочный центр диэн хаачы музей тэрийбитэ, быйыл 5 сылын туолбута. Оны да көрөн эмиэ музей государственности манна олох Ньурба кииҥҥэ манна олох оҥоруохха наада. Мунньахтыыр сирдээх иҥиннээх диэн курдук заллааҥын. Уонна буоллаҕына ити ити мультимедийнай зал космонавтика киэнигэр эмиэ материаллары биэрэн турабын. Космонавтарга Гагарин куоракка эмиэ бара сылдьаммын ити Леоновы, Жанибековы, Кононенконы космонавтар барытын көрсүтэлээбит, ол хаастарын туттартаатым. Уонна киинэлэрими туттарыаҕым, экспонаттарымы биэртэлиэҕим. Ону Алексей Михайлович көрдөһүүлээхпин бу төрдүс сылбын бу космонавтика чахчы уонча киһилээхпит биһиги ньурбалар. Аҕа эрканны дьоннор уохтар ол кинигэ тиэрдэс хайдаҕын көмөлөһөрүн эбитэ буолла. Быйыл вообще бүтэрэн бэчээттиир былааннаахпын бэчээккэ. Аны буоллаҕына ити туох диэтилэр били образование сыла оны ити биэх урук урук уруккуттан була физик химик олох тиийбэт Онно кини целенаправленно кадрдары бэлэмниир курдук ити хайдары целевой физика, химия олох целевой оҕолору бэлэмниир ханаады диэн киллэрэбин. Оннуттан бу Симаҕас кырдьык бу командата үрдээх үчүгэйдик үлэлииллэр уонна өтө көрөн ити бу социальнай түгүр күүскүлэрэ ити Россия дьөссө инниттэн диэбит курдук ити. дьиэ кэргэн поддержката диэн, ити оҕолор поддержката диэн, материанскай материнскай капитал иҥин диэн ити көрүлүбүтэ сүрдээх үчүгэй. Онон эмиэ ити бу эппиттэрин курдук бу Тина эппитин курдук эмиэ ити автобуска проездной эбии туга категорията кэҥиир эбитэ буолла диэн баҕалаахпын. Ити курдук уонна үлэҕитин үчүгэйинэн ылыҥ. Мин холобура бу эһиги быйылгы үөрэх образование сылын билгэлитибитинэ уонна быйыл биһиги дошкольниктар үс сылбыт Саха сиригэр дошкольнай үөрэҕи тэриллибитэ үс сыла буолар дии. Манна холобура ити Макар Семенович эппитинэн уонна биһиги бары билэрбит курдук тыаларга бары саҥа уһуйааннар тутулуннулар. Уонна ити биһиги үөрүүбүт бу вертолеттаҕа 200 миэстэлээх Онтон бу Убайааҥҥа холобура ити биһиги Сардаанабыт тутуллубута Онтон бу Родничок детсад уонна Северяночка детсад наһаа эргэрдилэр. Уонна кыһыны өттүгэр тымныы тымныы. Онон холобура мин бу Бакати этиитигэр Убайааҥҥа детсад тутуллуо диэн истибэтим. Суприден Антоновка улахан детсад тутуллуо диэтэ. Онтон Убайааҥҥа Алексей Михайлович эппитинэн тутуллуо диэбитэ дии. Ол хаһааҥҥыттан саҕаланыаҕай? Мин түмүк тылбар этиэҕим. Бастыллах учуутааччылар, үөстээччилэр, бу куорат олохтоохторо. Мин баҕа санаам диэн биир предложениелаахпын. Бу Бээһэ Александр Игнатьевич отчуоттаата убайан олохтоохторун иннигэр. Онно буоллаҕына урут да билбэт урут түөрт аҥаар тыһыынча киһи олорор диэн этэ убайаҥҥа. Мин анаабыттан түөрт аҥаар да буолбатар аһара 4 тыһыынча баас баар буолуо диэн. Онно ити эһиги биир эмэ куруппаҕыт отдельно таххан отчуттуура эбитэ буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Ити биир. Иккис боппуруоһум буоллаҕына, эһиги Ньурба куоракка мин дьиҥнээх Ньурба олохтооҕо буоларым быһыытынан, Ньурба куоратыгар бэһэ Александр Игнатьевич эттэ, аһара үчүгэйдик көмөлөһөллөр диэтэ, оройуону. Онон буоллаҕына, мин эмиэ наһаа үөрэ эттим, ол гынан баран Конечно, өссө көмөлөһөрбүт буоллар диэн. Киһи эрэ барыта хаһан баҕарар хаччын эдьэ буолар диэн. Уонна биир боппуруоһум Алроса Ньурбаабыт дьылҕата хайаата диэн. Бүттэ. Бүтэйгэр бүтэйгэр барытын холбоон этиэҕим дии. Убаастабыллаах Ньурба олохтоохторо биһиги тылы билэбит. 2001 сыллааҕы сыллаахха Петрова Баллаан Андреевна нэһилиэк баһылыктара ааһын буолар этэ. Онно ити бу улахан Антон нэһилиэккэ Эксэбэ хана соннон үлэлээбит киһинэн аабыт уонна кэлин бу быыбарданан куорат мээринэн онтон бу кэлин улуус баһылыгынан олох таһаардаахтык үлэлээтин биһиги урукку кэлиэлэр наһаа үөрэбит. Ол курдук бу кэлиҥҥи кэмҥэ бу нэһилиэктэри баһылыктары кытта кэпсэтиигэ үстүү түөртүү объектар тутулла тураллар эбит. Сорохтор киирдилэр, сорохтор киирээри тураллар, оҥоһулла тураллар. Онтон мин бу Ньурбатааҕы бэйдиэ председателинэн төрдүс сылбын үлэлии сылдьабын. Онно бастаан дьэ ыарахаттарга сүүрбүт, бастаан киирбэр ыарахаттарга сүүрбүтүм ол курдук сарыраайатын ким уйумматарын бу Алексей Михайлович бу баһылык буолааттаҕына ыраата киирэн бу сарыраайатын кини бэйэтэ улууска ылан уйунан Бу капитальнай ремонун кытта улам бу капитальнай ремонун уже үлэлэрин турарынан улам махталлаах махталбытын билэр курдук уонна бу биһиги оройуоммутугар бу тыл бэтэрээннэр уонна первый группалаан бэриттэргэ ити дьиэлэрин ремоннаннарыгар уонна благоустройство киллэрэллэригэр биһиги первый группалаан бэриттэрбит 11 киһи 16 киһи Кирбиэттэн үөрэн турабыт уонна дьэ үлэ өстөөх бара турар буоллар диэммит баҕарабыт. Өрөн дьэ үлэҕин өттө биһириибит кэлгиинэн. Туйгун хана баар буолар туйгун да диэх көһөм этэ. Все вопростар. Үтүөн киһинэн күнүҥү болохтохторо тикимин барын вопроспун бербитин билигин болана выступлением сопредседатель комитета Бүлүй болон оттон бэйэм наһаа баҕарбатаам эрээри по неволе судьбы талаламмын хыл курдук буолан эрэр. Ону бу биһиги бэйэҕит билэҕит август август ый иккитинчи сыллаахха ити хайдахтаах курдук ыархан хыл өрүспүт киртийбитигэр буолбутун бары бэккэ билэҕит манна хайдахтаах курдук ыархан мунньахтар ааспыттарай хайдах курдук сыл ааспыттарай Тоно ол биһиги манна аан бастаан бу Павел Необутов, Надежда Филиппова, мин уонна итиннэ хаста киһи буоламмыт Бэбнюк Яна Михайлова уонна буолан оттон актив курдук буоламмыт үлэлээммит бу экология вопростарыгар бу Ньурба туһугар толору мин үлэбиттэн былырыын уурайбытым уонна бу биир ыла быһа как сопредседатель комитета үлэлээн кэллим уонна бу этиэхпин баарабын бу биһигини халайан үлэлэттэ ким бу Артур Янович уонна Алексей Михайлович бу экология боппуруостарыгар көрдүгүт туох да улахан болҕомтолорун уурдулар оннуттан биһиги эмиэ тиннэ улаханнык кыттыстыбыт экологическая программа буруйдубут даже бу ол гынан баран утверждать илигиттэ Артур Янович Аха, ону биһиги депутаттартан көрдөһүм этэ. Райсовет уонна бу куорат депутаттара бары бииргэ үлэлиэхпитин наада уонна нэһилиэктэр бу биһиги экологиябыт боппуруостара, холобур ити хаамай улахан кыһалҕалаах боппуруостарбыт бартын баһарылык курдук буолан эрэр. Холобур ити рекультивация свалки, буолла куос тутааһына аны ити подурсовойну ити Макар Семенович кэпсээбэтэ Дальний Баянта буолла Ньурба куората барта халҕаныахтаах Онон ото биһиги эмиэ кэтэһэбит, отой үөрэбит, үлэ бөҕөтө бара турар. Аны бу дьон доруобуйатын былана куораттан кэлэн бу биһин мөлүйүөнү көрбүттэрэ да. Ол курдукка эмиэ кэлэн бартын чинчийиэхтээхтэр бу биһиги доруобуйабытын. А так полно бу эмиэ мониторинговый үлэ барда, Министерство экологии эмиэ үрдээн үлэлэстэ. Ол иһин буолан оттон бу элбэх үлэ барбытыгар, ол биһи эмиэ бар кыттыстыбыт, ону оттон мин бу улуус администрацията үчүгэйдик үлэлээтэ диэн этиэхпин баарабын. Ото бу бэйэм эмиэ отой тыыларга сырыттым, ону наһаа элбэх тутуу бара турар эбит, ону оттон бары бииргэ улууспут сайдарын туһугар үлэлиэххэйин диэн ыҥырабын. Так, этиилэргэ киирдии курдук, онон түмэбит ырааппытынан эбээстээн регламент тутуһуох таҕыстар. Пожалуйста. Үтүө киһинэн Алексей Михайлович уонна Ньурба куорат олохтоохторо. Мин буолаанын район жилсоветтарын аатыттан уонна Чуолаан куорат жилсоветтын аатыттан бэйэм эмиэ этиниибин этиэхпин баҕарабын. Бу бүгүн кэлэн отчуоту иһиттим уонна наһаа үөрэ иһиттим жилсовет үлэлиир общественнай туох буоларыттан ити демография боппуруоһугар дьэ үчүгэй баҕайы суох көрүллүбүт эбит Нюрбинский материнский капитал диэн ити олус биһирэбиллээх ону таһынан ити биэс солкуобайдаах проегынан туһаныы оҕолорбутугар ити барыларыгар киирэрэ буоллар үчүгэй баа буолуо уонна школьный транспортная карта диэн ону тэҥэ аһыллыбыт да Ол курдук буолан бу быйыл 1999 сылтан биһиги уһуйааннарбытыгар, оскуолаларбытыгар оҕолорбут аһыыр аһылыктарын ыраас уунан хааччыйан уонна бэйэ продукцията элбэхтик ити болҕомто ууруллубута биһирэбиллээх диибин. Бэйэм оҕо уһуйааныгар үлэлиир буоламмын Уонна өссө биир этиилээхпин. Биһиги кытары тэбистэҥҥэ аҕа хэбиэтэ эмиэ тэбистэҥҥэ биһи курдук үлэлэһэрэ буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Ону биһиги буола бу улуус дьаһалтатын бүгүн биһигини куруук бу жилсовет поддержкалыыр, биһи проекттарбытын, идеяларбытын куруук өйүүр, өйүү да туруоҕа диэн эрэнэбит. Уонна бэйэбит биһирэбитин, биһирэбилбитин биллэрэбит. Ол таһынан буолар бу куорат тугар дьаһалтатыгар вопрос биэрэхпин баҕарабын. Ити бу бил дьарыктарбытын хайдах дьаһанабытый, дьаһайабытый диэн. Билин ити наһаа туох тыҥааһыннаах вопрос турда, барыта көрөҕүт ити вертолетка микрорайоҥҥа, Дальний Баян диэки бу хрентарга даҕаны ынырык элбэх түөрт ытыддьар. Даже подъездсыгар киирэллэр ити ол сайын бу оҕолорбутугар начальный класс оҕолоругар даҕаны бэйэтэ оҕотохтуурдьар оҕолорго бу сайын кутталлаах быһыы майгы үөскээтэ. Ону туох диэн диигитий? Сөбүт боппуруоһугар социальнай сетка даҕаны, форумнарга даҕаны ити хаҥа кум киирбитин туһунан үрдээх үрдүк сиһилии суруйаллар. Онтон куорат иһигэр КЧС мунньаҕа буолбута. Ол решениетын үлэни хамнаһы ыытыахпыт. Так, этиилэр? Миэхэ үтүө киһини манна мустубут Ньурба куорат олохтоохторун, салайааччылары болҕомтоҕутун тохтотуохпун баҕарабын. Анна Михайловна докладыгар ити комиссия по делам несовершеннолетних үлэтэ кыратык көстөн ааста. Ол гынан баран, бу профилактика боппуруоһа улуус инникитигэр быһаччы сыһыаннаах диэн этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ, сокуоннай саан ситэ илик оҕо хайдах дьиэ кэргэҥҥэ иитиллэрэ, хайдах дьиэ кэргэн оҕолорун хайдах иитэллэрэ бу улуус хайдыытыгар улахан төрүөт буолуохтаах. Итини этэ турарыммын мин этии киллэрэбин. Улууспут иһигэр баар тэрилтэлэр истэригэр дьиэ кэргэттэрин кытары үлэлиир программа былаан ылыныахтаахтар. Ол ону сүрүннүүр бу улуус администрациятын иһигэр баар дьиэ кэргэни кытары үлэлиир отделга сүктэрэн турааран от вида и форм тутулуга суох Мин тэрилтэбэр бачча дьиэ кэргэн баар, бачча оҕотох ийэ баар, бачча оҕотох аҕа баар, бачча элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн баар. Ону кытары мин маннык плановай үлэ ыытабын, маннык көмө оҥоробун, маннык өйүүбүн диэн сыл бүтэһигэр, сыл ортотугар отчуоттатан тураара ыытар үлэ наада. Оннук эрэ гыннахпытына биһиги дойдуларын таптыыр, үлэһит, культурнай, үөрэхтээх ыччаттары иитэн таһаарыахпыт. Онтон билиҥҥитэ улуу оттон бу сылбыт хомолтолоохтук саҕаланна биир дьиэ кэргэҥҥэ истибиккэ курдук оҕоҕо кырыктаах быһыы тахсан улахан хилистиэ бара турар. Бу маннык бу дьиэ кэргэн ийэтэ аҕата уонна бары үлэлииллэр этэ. Онно аҥардастыы профилактика органнарыгар эрэ хэлээннээбэккэ, дьиэ кэргэн олоҕун туһугар, оҕолор тустарыгар иитии боппуруоһугар хас биирдии эппиэттээх халайааччы бэйэтин үлэһиттэригэр болҕомто ууруохтаах, ол ону биһиги улууспут болҕомтотугар ылан итинник хамсаныыны аҕалыахха диэн этии киллэрэбин. Спасибо. Сөп, бары Так, манан түмүктүүбүт да товарищтар. Ага, түмүк тылы чона А, Владимир Герасимович. Дьэ, манан билиэхпит. Түмүк тылы Алексей Михайлович кэлбит. Аҕыйах тыл бэйэм ис анаан ыйдарбын. Отчуокка бу манна биир тэрилтэ туһунан общественнай тэрилтэ туһунан тыл ахтыллыбата, хаҥарыллыбата. 1993 сыллаахтан Россия хомуньуустарын туруорсуутунан сэрии ылын диэри туруорсан туруорсан дьэ сэрии ылын оҕолоро дьиҥнээх уураах таххан бу регионнарга бары республикаларга сэрии ылын оҕолоро диэн регистрациянан үлэлии олороллор. Монньугар Горничтоттан мусолигынан соһор сыһан 1009 2018 сылга Хака иһигэр Барыһап Ураарын дьэ эрии оҕолор дьэ Хака иһигэр бүтэһик Россия бүтэһигинэн буолар. Соседтар даҕаны. Ол гынан баран онно биһиги хомуньуустар үлэлээммит 2013 сылтан регистрациятыгар 1100 чэһириин оҕото бар диэн учуокка ылбыппыт. Билигин бу социальнай үлэһиттэргэ кытта холбоон биһиги ааҕан көрдүбүт. 600 таххар диэн хаалбыт. Итинтэ. Итинтэн 600 тахса киһи хаалбытыттан удостоверение ылбыта 420 эбит. Билигин. Онон бу контингент ковра ковра диэн бэйэлэрэ баҕарбатахтарын да иһин тыыл сэрии ветерана биир эрии баар онтубут даҕаны Хабаровскай кыраайга олорор Адьяна билигин бары итиэннэ тыыл ветераннара билигин икки үй кыайбаттар онто сэрии сылын оҕолоро эппитим курдук билигин 420 киһи регистрациянан удостоверение ылыллыбыт. Ол гынан баран бу Ил Дархан этэн турар бу кыайыынан эвастан бу сэрии сылын оҕолоругар итивериэмэннэй көмө биэриэхпит диэн сылаҕаланыытыгар этиллибитэ уонна уумата биллибэтэ уонна хайдаҕа бэриллэрэ биллибэтэ да билигин бу уже кэллэ Сэрии оҕолоругар итиннэр бириэмэни социальнай туох да суолталаах көмөнү ылбат сэрии оҕолоро биэрэргэ диэн, ол аата биһиэхэ 25 эргиллэр үөрүйэх. Бу этэр үс тыһыынчалар. Онон бу биһиги улууспут баһылыга Алексей Михайлович бэйэтэ курсутулааннаах этэ. Биһиги коммунистар испиэһи түөрбүппүт сэрии ылын оҕолоро нэһилиэктэринэн ханна төһө киһи баарын кинилэр остуолларын уура сыталлар. Онон бу боппуруоһу быһаарыахха наада дии саныыбын. Ирдээн күүтэллэр, бэйэлэрэ этэппит аҕыйахтар. Манна сэрии ылын оҕолоро кыайыы 75 сылыгар мэтээл оҥороллор. Тарҕанан ылар. Батсаабынан да тарҕаталлар уонна атыылыыллар даҕаны. Биир мэдээли биир тыһыынча атыылыыллар. Русскайга, уулуссаҕа. Ону буолла биһиги образец курдук биир мэдээли ылабыт уурунан ыытабыт. Үчүгэй баай көрүҥүнэн үчүгэй баай мэдээл. Ону биир тыһыынча атыылыыллар, оттон биһиги хомуньуустар спонсор баар буоллаҕына, биһиги Москваны кытта маньяннай дворигын кытта кэпсэтэн ити мэтээллэри ылабыт, эскон через Мэһэк диэнни биһиги Сталин мэтээлин ылбыппыт баҕайы хоруктаата. Онон бу сэрии оҕолоро 400 аһаатар Ол кинилэр эрэ тыыннаах буолаллар буолар. Бу мэдээли аата биэттилээбит киһи. Не барыта күүтэр бу мэдээли, кыайан көмүскэлээстэр, ну, ити вопростарга мин бэйэм ити анаабын Так, чэ. Убастабыллаах бу куоратын олохтоохторо, оттон биллэрин курдук регламент быһыытынан исполнительнай орган отчуота куоластаныахтаах, сыаналаныахтаах. Манна биһиэхэ бүгүҥҥү этиилэргэ биир этии киирбитинэн, табаарыстар, билин куоластыаҕайын. Ол курдук, Ньурба улууһун муниципальнай оройуон 2019 сыллааҕы үлэтин түмүгүн биһириибит диэччилэр илиигитин уунан көрдөрүҥ. Утары туттуммут Суох, чэ, единогласно мин протоколга киллэрэбит уонна түмүк тылы Ньурба улууһун муниципальнай район баһылыгар Алексей Михайлович. Билигин маннык боппуруостаах этии да барда биир буолан хаалла. Ол иһин буолла мин боппуруостарга уонна манна Ньурба куоратын олохтоохторо олороллор быһыытынан Ньурба улууһун салалтата Ньурба куората инники хайдах хайдахтан көрүүбүтүн кылгастык эһиэн бириэмэҕитин туппакка этэрбин көҥүллээ. Бастатан туран, мин аҕам аастаах киһи оттон Владимир Герасимович сразу эппиттим кэһим. Хотя Михаил Иванович дуу, ким Татьяна Прокопьевна тиэрдибэтэхтэр дуу, биһиги Улуу Кыайыы 75 сылыгар Ньурба улууһун бу депутаттарын сэбиэтэ Ньурба улууһун салалтата быһаарынан турбут. Республика салалтата, провинцията Саха сирин тыыл бэтэрээннэригэр биир кэлим единовременнай 10 биэрэр буолла. Эһэлии оҕолоругар үс тыһыынча биэрэр буолла. Интэн биһиги оройуон бюджетыттан элбээбит 210 тыыл бэтэрээнигэр үс тыһыынча биэрэр буолабыт эбии. Уонна һэрии оҕолоругар биир тыһыынчаны единовременно биэрэбит. Дополнительно ол мэдээлгэ биһиги тута Ити билигин буоллаҕына бу иккис быһылга киирэн бараммыт улуус мунньаҕынан. ити алмаастан киирэр барта бигэргэниэҕэ. Аны уоллаана манна хас биирдии киһи оҕотун, иэнин туһугар олорор. Уоннаттан биһиги инники кэскилбит, Ньурба инникитэ биһиги олорбут. Ол иһин биһиги былырыыҥҥаттан бастатан туран элбэх оҕолоох уоннаттан бу кыаммат ыалларбыт оҕолоругар автобуска бэйэбит муниципальнай бас билэр тэрилтэбит буолан инники ол бу тэрилтэ даже үлэтигэр оккуну ылбытын иһин оҥоро көрдүбүт. Ол иһин быйылгы сылга биһиги көрүнэн бараммыт финансистар экономическай блокуоттаан баран бу кэлбит сылга, үүрбэ сылга Ньурба АТП-та баар маршрутугар, ол аата Антоновка, Ньурба, Дарыбайа, Ньурбачаан, Күндээдэ, аны Марха Төһүгэ маршруттарга сэттэ саастаах оҕоттон аҕалаан 14 саастаах оҕо дылы Проезд без буолла. Анна Ньурбатааҕы АТП күүрэр маршрутугар. Иккиһинэн, бу тэрилтэ саамай мин социальнай ориентированнай тэрилтэ диибин. Быйылгы сылга биһиги улуус салалтатын улуус мунньаҕын депутаттара ылынан турабыт. Киһи барыта массыыналаах куотар, киһи барыта көлөлөөх куотар. В общественнай транспоры Ньурба куоракка, атын куораттар курдук биһи чахчы үчүгэй аныгылыы типтаах автобуста кэлиэхтээх. Иккис полугуньяттан бу тэрилтэҕэ биһиги күүс туруораммыт техническое перевооружение бу баарын Анна Михайловна бэйэтин бу отчуоту этэн турар. Бу биһиги бу целевой программа иһинэн түөрт Д категориялаах автобусчиктарга бэйэбит хаччыты үөрэттэрэ буолуо. Бу тэрилтэни биһиги аҕыйах сылынан билиэххэ суох. Иннэ болҕомтолуохтаах. Бүгүн хас биирдии оттон улуус салалтата, улуус салайааччылара, федеральнай уонна республиканскай салайааччылар уонна Ньурба куорат салалтата бүгүн оттон манна көрөбүт, Ньурба хайдаха хайдахтаан. Биһиги былырыын улуус мунньаҕын депутаттарынан Ньурба оройуона 2031 сылга дылы хайдах сайдыахтааҕын стратегияны ылынан турар. Олонно бастатан туран биһиги Москва институтун кытта конкурс түмүгүнэн кинилэр биһиэхэ улахан фундаментальнай үлэни оҥорон биэрдилэр. Билигин хас биирдии экономическай блок, социальнай блок, техническэй блок билэн олорбут. Кэккэ сылларга Ньурба оройуона хайдаһан кэлтэ. Ол иһигэр биһиги тапталлаах куораппыт Ньурба. Ити көрдүгүт. Куоракка 9708 киһи Тыа, тыаҕа олорор, 18 нэһилиэккэ олорор 14 тыһыынча аҕыс киһи олорор. Биһиэхэ наһаа улахан внутренняй миграция бар. Тоҕо киирэллэрий? Тыа нэһилиэктэртэн дьоннор. Манна үчүгэй образовательнай, медицинскай, социальный өҥө бар. Но не до такой степени. Тыа дьоно уонна дальше ханна барар? Дьокуускай куорат. Үчүгэй качестволаах услуганы Былырыын 200 тахха биһигиттэн уонаҕа сылга барбыттара. 287 киһи. 19 сыл түмүгүнэн мин кыра да буолар улахан кыайыы диибин. Бу бары биһиги үлэлээммит, нэһилиэк баһылыктара, куорат салалтата, улуус салалта туох баар образовательнай, медицинскэй, социальнай тэрилтэлэр бары 147 киһи эрэ барда. Ол аата кыра да буоллар биһиги дьону тохтоттубут. Уонаҕа сылга тоҕо инник пиковай буолбутай буолуой билэҕит. Онно эбэн биэрбитэ биһиги өрүспүтүгэр куһаҕан уутун. Оҕобут 16 сылга элбэх төрөөбүт буоллаҕына, 19 сылга биэс оҕунан аҕайах оҕо төрөөбүт. Ох. Ол иһин биһиги демография боппуруостарыгар, эдэр ыал үөскүүр боппуруостарыгар, оҕо төрөөһүнүгэр, дьиэ кэргэн статуһун өрө тутарга 18-19 сыл көһөрдөөх үлэни ыыта сатыыбыт. Тоҕо диэтэххэ, киһи уһуох проблема уһуох. Оҕо уһуох детсад тутуллубат. Оҕо аҕыйах, оскуола кэҥээбэт. Ол иһин буола биһи бастатан туран Бу биһиги президеммит Владимир Владимирович Путин федеральнай мунньахха этиитигэр улахан революционнай диэн эттэ. Россия эмиэ Дьоммут ахсаана аҕыйах. Нация, государство киһи ахсаанынан буолар. Вот, ол иһин биһиги ньурбалар туох да дьаһал ылбатахпытына, 2004 сылга билигин буола 103 974 буолар буоллахпытына, 2031 сылга биһиги сүүрбэ тыһыынча киһи буолан хаалан турабыт. Бүттэ. Резко дьол оччоҕуна онно оскуолаларбыт детсадтарга холбоһоллор. Киһи барыта Ньурба куоракка олорор. Тыа иһигэр батаһалыллар. Тыа хаһайыстыбабыт ким да үлэлээбэт. Куорат дьоно хата тылаһабытый, үүтү, эти хата ылабытый. Ол иһин миэхэ олохтор этэллэр. Ньурба куоракка болҕомто уурбаккын, тыаларга наһаа болҕомто уурдук дииллэр икки ыһыллар. Ол иһин бүгүн ыыппыраны барытын Ньурба куорат олохтоохторугар, депутаттарыгар, аксакалларыгар бу бүгүн оннук оҥордум. Ньурба куораттара хас бырыһыаналарый? Дивидендтар. Ити 324 мөлүйүөн мировой лидер Италия кытта уонаа сыл түмүгүнэн биһи улуус алта түһэр сириппитигэр төһөнү Ньурба улууһалары, куораталары бырыһыан Ньурба куоратыгар туох оҥоһулларын биэриллэрин хас биирдии киһи тиксэрин барытын биэрэ сатаатым. Инник өйдөбүл суох буолбут. Ол Антоновка тутаҕын диэн ото сыыр. Мен хаһа урут даҕаны билигин да онно президент тутуспаппын. Антоновкаҕа хас киһи олорон билэҕит да алта тыһыынча киһи. Алта, алта, алта тыһыынча киһи. Почти биир улуус олорор. Да. Хөккөт да бу Кириллин Телегаш. Убайааҥҥа биһи мунньахтарбыт. Убайаан дьоно кэлэспитэр ааттаһын. Ол гынан баран эһиги билбэккэ сылдьар. Ол ата хитета хуоппут Анна Михайловна хитета хуох информационнай үлэни ыытар эбиппит. Ньурба улууһун салалтата 21 сылга, 21 сылга, 22 сылга Ньурба куоратыгар, ол иһигэр Ньурба куоратын иһэр микрону байааҥҥа улахан болҕомто барыахта. Быйылгаттан 4 километр уулусса асфальтаныахта Ньурба куорат. 21, 22 сылга, 23 биһиги Ньурба куорат магистральнай уулуссалар барыта асфальтаныахта. Онно хачча бар, онно кыах бар, онно материал бар, онно асфальтовый завод. Үс сылынан Ньурба куоратын бата асфальтовый, магистральный буллар барыта. 290 миэстэлээх детсады федеральная программа туруорсаммыт биһиги туттаран быйыл киллэриэхпит уон ыйынан 284 хетте диэн детсад хааса от нуля до трех оҕо очерка тура диэкиппит да билигин бу статистиканы эттигит 290 миэстэлээх астахпытына биһиэхэ ликвидация детей очерет дэси буолуох өтөтүгүт Гранд театр төһөлөөх киһи манна туруорсубут туруорсубута буолуо этэй? Биэһин үһүс театральный сезон. Өйдөөн кэһэн. Биһиги курдук ити үтүөкэннээх профессиональнай артыыстарбыт төһөлөөх кып-кыра дьиэҕэ, тыбыс тымныы дьиэҕэ төһөлөөх шедевры биэрэ сылдьыбыттары буолуо. Миэхэ дилемма турбута. Улуус баһылыга буолан, буолан баран үлэбэр, бастакы үлэбэр. Бу биэс улахан социальнай объектартан ханнык эбийиэги диэки анньаҕыт диэн. Биһиги үбэлэспиппит уонна бастакында театра диэн. Тоҕо диэн? Биһиги санаабыт наһаа ыһыллыбыт этэ ол бириэмэҕэ. Наһаа ыһыллан, быыбардарынан дьону буккуйан, партиялар охкуһуулара биһиги оҕолорбут бары куһаҕаны көрө-истэ сылдьыбыттара. Ол иһин биһиги театральнай искусствоҕа кэрэ эйгэтигэр биһиги кэлэр көлүөнэбитин бу театрынан дьоммутун-сэргэбитин санааларын көтөҕөрбүт диэн биһиги онно быһаарынан турабыт. Убайаан өттүгэр быйылгы сылга үс мостовой переходтаах ити Нюрбинка үлэҕэ туоруур уонна кыччыгый икки муоста туоруур пожарнай депоҕа дылы быйыл асфальт барыа. Полностью. Пожарнай депоттан ыныраа барыаҕа федеральнай холбоһоҕо икки тыһыынча сүүрбэ биир Комсомольская биһиги холбоппут ынна федеральный угататтаан. Быйыл Бекулина уулусса асфальтаныаҕа, Христофорова Максимова асфальтаныаҕа уонна Октябрьская уулусса холбонуо. Урут хаһан баар табаарыстар. Урут баар этэ. Болҕомтоҥно суох киһи. 500 миэстэлээх биһиги норуокка этиллэрэн үһүс нүөмэрдээх оскуола. Төһөлөөх оскуоланы манна дьэ кэлбиттэрэ. Үһүс оскуола баһылыктарыбыт диэн. 2021 сылга республика инвест программата киирэн Ол гынан баран төһө, төһө улуус 35 улуус батыммыт дьаһайдар, били оскуоланы иһэр. Бэҕэһээ же мин ол бияччым Николай Иванович Бурнашов уонна Алевтина Петровна Гунова бэҕэһээ специально үһүс оскуола школа на 500 мест в городе Нюрба боппуруоһугар биһиги биир дойдулаахпыт билигин биир улахан үлэ бу улахан тэрилтэ Ким этэ? Служба госзаказчика халайар Кушкуйрун Петр Иванович этирбит. Биһиги буоллаҕына итиннэ эрдэлээтибит, бэйэбит бүт туохтан алмаастан киирэрүттэн проектированиетын оҥотторбут. Эһигиттэн кэккэ сылларга босхо тутуллан үлэ киирэр. Убайаан оскуолата төһөлөөх манна манипуляцияда барбыта. Оскуола убайаан оскуолата кимэ туттарбат үһү, дөхөргө туттарбаттар үһү. Эмиэ ота харамбакка диэбит. Кими даҕаны хоруотаабаккабын, төһөлөөх истибитим буолуой. Биһиги мин улуус баһылыга буолан киирбитим документация кэлбитин биир даҕаны убайа оскуолатынан ханна да буолбата. 306 миэстэлээх оскуола. Ханна да биэрбиттэр, ханна да барбыт, уонталлаахта тэрилтэ проектал был онно был. Быйыл саҥа бүтэттэр документын таҕыста. Хүүпэ биир сылга биһиги бэйэбит үптэн саҕалыахпыт, свайна полета түһэриэхпит барыта. Дальше федеральная уонна республиканскай кэлин. Родичок Исаакка мин бэйэм попечительбын. Хаамай хаарбах, хаамай тымныы. Мин үстэннэрди сылдьабын бэйэм күүспүнэн попечитель буолбутум. Макар Хэмэйни күүспүнэн Северяническай детсадыгар попечитель ыыппытым. Кими буолла Николай Иванович Бурдусов холбуйааччыбын күүспүнэн Харданы ол аҕан детсадка попечитель ыыппытым. Уонна манна улахан тэрилтэ халааччылар ханна киирэллэрий? Всем престижно быть попечителем технического лицея, школа номер один и школа номер два. Оннук вот А вот те вот, которые были, они была, если на то пошло, Марта Теппунсөр, Хардана детсадын Ньурба куорат 15 сыллаах хадьын биһиги үтүө дьыала кэлиэттэрэммит, биһи туттарбыппыт. Ньурба куорат үлэһит дьоно. Билигин Рыгичев уонна Северянского боппуруоһа мин аспытаатааны биэрэн турабын. Ол аата эһиэхэ үөрэх управлениета салалтата тиэрдибэтэх билии эһиэхэ тиийэр. Сейчас надо должны миэхэ предложение кэлэр этэ. Убайаҥҥа Северяночка уонна Рыгичев оҕо итиннэ күүс миэстэлээх детсад дуу или итиннэ миэхэ предложение кэлэр этэ детсад убайаҥҥа баар буолуохтаах. Өтөтүгүт Таҕаны Вот үөрэҕирии ылар. Ити иккитиги чугаһыллаахха республикаҕа учууталлар ылар. Уонна буох. Биһи анализ оҥордум. Бу үөрэҕирии эбии үөрэхтээһиҥҥэ туора ыланаммыт дуу биһиги дьэ благоустройство хас биирдии киһи искыҕана диһатыыбыт ону барда. Үөрэххэ суох. Билигин буоллаҕына үөрэхтээх киһи бириэмэтэ кэллэ. Ол эбээт үрдүк бу үөрэх диэбэппит. Рабочай профессияҕа үөрэҕирии диэн наһаа улахан киэҥ өйдөбүл. Аҥаардас бу уопсай үөрэх буотах, бу оҕо детсад саастаах оҕону иитэһэн буотах, бу эбии үөрэхтээһин буотах. Биһиги үөрэхтээһин диэн өйдөбүл киэҥ төрөппүттэр үөрэниэхтээхпит, общество үөрэниэхтээх, эдэр ыччат үөрэниэхтээх, специалистар үөрэниэхтээхпит, эбиллиэхтээхпит. Тоҕо диэтэххэ, итиннэ биһиги бу үөрэҕирии сылынан Ньурба улууһун дьонугар инники хардыы биэриэхпитин баар. Тоҕо диэтэххэ, үөрэнэрбит барыта бириэмэтэ кэллэ буолар. Барытыгар олоххо тардыһыыбыт, бэйэ-бэйэбитин өйдөһүүбүтүгэр эмиэ үөрэниэхпитин наада быһыылаах. Биһиги билигин икки сыл иһигэр улуус салалтата, улуус мунньаҕын депутаттара, куорат салалтата, нэһилиэк салалталара бу эһиги үлэлээн иитиллээччилэр республика салалтатыгар уонна Ил Дархаҥҥа биһиги Ньурба улууһа баар, Ньурба улууһа кыһалҕалаах диэн биллэрдибит бат, биллэрдибит. Биһиги Ил Дархаммыт Ньурба улууһугар үстэ кэлэн барда, икки сыл иһин. Урут биһини кэлэн иһэн тохтоон баран алаллар икки өттүттэн. Правительство председателя кэлэһэртэ, министрдэ кэлэллэр. Сыл аайы биһиги көһөр да министерство кэлген оҥоробут. Быйылгы сылга биһиги үөрэх министерствотын күннэрин ыытары турабыт. Спорт министерствотын кэллиэгиятын ыытары турабыт. Саха театрын күннэрин ыытары турабыт. Би ааҕан да иһиппэккэ, манна министрдэр кэлэллэрин Тоҕо диэтэххэ, Ньурба кыһалҕатын билиэхтээхтэр. Кэлэннэр уже биллилэр. Ол иһин бу хамсааһыннар таҕыстылар. Ол биһигэр үчүгэй буотахпыт диэн. Наһаа улахан проблемалаахпыт Ньурба оройуонун. Ону билиммэккэ бэйэбитин испит дьиэбит испит биһиги урукку бириэмэлэргэ маннык буолан дьин. Ол тохтоото. Тыаҕа иһиттэхпинэ наһаа астынабын. Тыа дьонугар бардахпына кинилэр ханаалара отой көммүт. Ньурба куоракка маннык буолла. Биһиги бэйэ-бэйэбитин былаас икки былааһы манна туруоттаах тохтуохтаахпыт. Үлэлиэхтээхпит биһиги. Биһиги пока республика халалтата биһиги көрбүтүнэн бириэмэттэн туһана бириэмэбит кэллэ табарс. Уонна биһиэхэ шанс биэриэхтэрэ буолуо. Үрдээк. Ньурба Алроса компания быйылгына ликвидация барар. Дьиэтэ-уота пока мин урут да билетим. Биһиэхэ 200 бүһөн мөлүм атыылаһатыллар. Мен умбаппын диэн. Кырачака самыдым. Көһөрөн дьиэбэр баттар кутталынан хин биир биһиэхэ көстө биэрэхтэрэ. Айсен Сергеевич Николай өнүк позициялаах бэҕэ тоҕото турун диэти. Туруохтаахпыт. Билиҥҥи килэр тухтар бөйдөҕү Предприниматель. Ол иһин биһиги оҕолорго билдим. Сергей Сергеевич манна Иванов кэлэһэртаана специально биле биир да чиновник киллэриэм суох диэбит. Кини оны өһүрдээбитэ. Оҕолорго билдим. Ол иһин дальше бардым бу дьиэ быйылгыннан быһыл сүүрбэ сыл түмүгүнэн манна техническое обслуживание персонала хаалар. Онно нет. Структураҕа улахан оҕус структура киирдэ. Хайына байдар кэлбинээппин. Хаамай күүстээх уонна 2019 сыл түмүгүнэн АЛРОСА компания хаама элбэх барыһы биэрэр компания буолла. Онно бэйэбит буолбут. Антоновка суолга бииргэ үөрэммит уолбут. Юрий Михайлович Яковлев үөрэппит уола. Хатыыттан, Чаппандаттан төрүттээх Платонов Анатолий Васильевич диэн бу Ньурба уола генеральный директор буолар. Ол иһин ааспыт сылга биһиги 19 сылга араас ньыманнан Ньурба хайана байда комбинатыгар 15 киһини үлэҕэ киллэрдим. Белазиһынан, трактористарынан, Аны Сергей Сергеевич онон кэлэр таабана туруорсаммыт техническэй обслуживание персонал, уборщицалар на дому, столярдары, плотниктары Ньурба компанията набордан ытыахтаахтан туруорсаммыт этинни бастакы бу этинни бастакы үттэн былырыын ыттан биһи компания үлэлэт набордыгыт. Урукку билэр кимнээхэ элэр этэ Хабаровскай компанията уонна Красноярскай дьону набордаллар. Билигин бүтэһик бу ааспыт сыл бүтэһик күннэригэр Артур Яковлев хаалталаах тыала делегация баран кэллэ. Биһиги тыа хааса продукцияны ордукпутун Накыҥҥа атыылыыр маҕаһыын боппуруоһун кэпсэтэллэр. Аһыахтар. Билигин ахсынньы сүүрбэ үс күнүгэр Айсен Сергеевич Николаев кытта көрсөрбөр Чоп бааччы тайытан турар. Ол онно Солота Владимир Викторович, Григорьева Евгения Васильевна, Алексей Александрович Стручков, бары олордохтор ыйыппытым. Айсен Сергеевич, Айсен Сергеевич, бастатан туран махтанабын диэн. Икки улахан туруорсууларга Ол аата драматическай театр иһин үлэлээ киирэр. Иккиһэ буоллаан 290 местаҕа туруорсууппут федеральный биир да хаччыннар оройуоттан барбата. Үс объект хаалла диэти. Межрайонный медицинский центр. Хәтта месталаах диагностический центр. Нөккөрүн. 21 сылга итиннэ национальный проект айыахтаах. Республика. Биһиги быйылгаттан проегын бу долларга министерство тулуурга хаалаатыбыт. Ити үс объект буолуо. Төрдүс объект стадион. Үс тыһыынча уонна Люкатлиса манежтаах стадиоммут. Пока источник пока дело правительство. Онно эппиппэр Айсен Сергеевич сразу сололукка хатаан эбит. Нюрбе нужен стадион. Тем более они заявились следующим играм Манчары. 25 году. Ол быһаарыллар. Просто диэн хирилэри. Бэһэс объект физкультурно-оздоровительный комплекс. Бассейнна итини буоллаҕына дьигинэн 2021 сылга национальный проекка республикаттан 12 копейкинэн киирбитэ, но Колобков кэлэһэрдэн министр спорт Россия кэлэһэрдэн бу кэлэр Манчаары буолуохтаах улуус кэннэриттэн биһиги Горнайга уонна Уус Алдаҥҥа биһигинэн ол туорта акааста. Ол иһин ФОК 2023 сылларга национальный проект Уже спорт министрларын биһиги күллэһэллэр. Тем более билет Колобков буолуйда. Аңа министр кэллэ Россияҕа өссө балаһыйа хата буола биллибэтэ. Онон ити объектар Уонна ити примут школалар күллээчи оскуолабыт баар. Тыа хас да оскуолабыт бата инвест-тохтор киллэртээтибит. Онон оттон үлэбит наһаа элбэх, бириэмэ уох, былаас бүтүһэн бүтүөхтээхпит. Уонна оттон этэбин, бу үлэлэр барыта 2005, 2006, 2007 Онон мин бу проектары барытын бииргэ үлэлии дьомму кытта иһилэриэхпин баар. Ньурбаттан ханна да барбаппын. Хаарын үчүгэй баатык эппиккит манна. Үөрэх эйгэтин үлэһиттэрин эһиги үөрэттэрбэккит диэн. Үөрэттэрэбит. Уотаҕа суолтаҕа сылга биһиги үөрэх пролистатыйа буолуутунан элбэх хаччы көрүллэн турар. Уонаҕа сылга тыа хоту тыа учууталлара элбэхтик ытык үөрэттэрин диэбит. Былырыын эмиэ ыыттылар. Биһиги быйыл түөрт аспираны бардын түөрт сыллаах үөрэхтэрин төлүүбүт. Бэйэбит уоннааҕы учууталларбытын, аспирантура киирбит оҕолорбутун ити оҕолор кэлиэхтээхтэр. Сүүрбэ оҕону былырыын үөрэттибит, сүүрбэ оҕону быйыл үөрэтэбит, сүүрбэ оҕону кэлэ сыллар үөрэтэбит. Көрөрүҥ эрэ үс-түөрт сыллар Ньурбаҕа алдьархайдаах таһымнаах специалистар баар буолбут. Алдьархайдаах таһымнаах ол бириэмэтэ кэлиэ Онон түмүкпэр этэбин, Бастатан туран, этиэхтэрэ, бюджетиктэр мустубуттар, бэйэлэрин дьоннорун мустубуттар диэн буолбатах бытааммат. Биһиги көрөн олоробут. Кимнээх кэлбиттэрин бу манна кэлбит дьоннор эмиэ Ньурба куорат олохтоохтор үһү. Ханна да үлэлээтим, бюджекка да үлэлээтим, но эһиги Ньурба куорат олохтоохторобут. Эһиги кэнниттэн дьонноргут эргэлэргит, оҕолоргут, сиэттэргит баар. Ол иһин биһиги Ньурбаны атаҕар туруорар буоллахпытына, Ньурба куораттаабыт. Туохтатан уһук. Ньурба улууһун халалтата биһиги биир төрөбүлэ суох үлэлиир. Биир төрөбүлэ суох. Ону сорохтор да этиллэр биир төрөбүл суох биһиэхэ. Ким төрөөбүт? Биһиэхэ уһук өрөбүл диэн суох. Мин оннук диибин. Ол иһин буоллаҕына бэйэбититтэн наһаа хас биирдии салайааччы, если мин салайааччыбын диэн булаппын, эһиги холобур көрдөрүөхтэр. Норуокка, нэһилиэнньэҕэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ. Онон буоллаҕына бүгүн Ньурба куоратын центральнай чааһын олохтоохторо диибит. Бата центральнай чаас олохтоохторо убайааҕы туспа барыахпыт. Оттон ики олоо. Эһиги Ньурба буолла. Биһиги үлэбитин авансаннан биһирээппитэ махталбын тиэрдэбин уонна бүгүн оттон манна эһиги үлэлээтигит. Эһиги үлэлээтигит. Ол биир оҕотох баһылык туу уонна баһылык чөкө буотахпыт. Ньурба улууһун үлэлээн иитиллээччилэрэ бары тэрилтэ салайааччылара, депутаттар, общественнай тэриллиилэр, араас партиялар Эһиги үлэ. Биһиги республикаҕа билигин тестахта хаамар. Товарищтар. Баһылыккыт тестахта хаамар. Тестахта хаамар, честь эттэхпинэ. Оҕолорбут кыайыылара бөҕө кэлэ турар. Бу сылга киирэн баран биһиги футболист оҕолорбут Улахан всероссийскай турнир бар. Мини-футбол школы диэн. Республиканы кыайдылар. Ону баттар. Дальнего Востока. Даже Итал Кахатонга кыайдылар былырыын. Онон ити биһигини хас биирдии кыайыыларбыт биһиэхэ ту эрэл бириэхтээх. Онон Ньурбалар Ол мин убайааммын, Дальний убайааммын, Амативкабын, Ыздыбын диэх уохтаах. Антоновкабын диэх уохтаах. Өйдөөтүгүт? Биһиги Ньурба буолар. Биир тылы Ньурбабыт. Онно той сыыһа өйдөбүл эһиэхэ үстэ уохтаах. Мин Антоновкаҕа 5 саастаахпыттан олоробун. Оскуоланы бүтэрбитим, киһи буолбут сирим уонна мин хаһан даҕаны ол мистическэй өйүм ханаам. Антоновка ол тутуу барыта онно барар. Отой өйдөбүл буолуохтаах. Барыбын.